Fel cang dek ma vung chim ta ti tu la. Cin cin kha mai mit ti kha. A kal cang rua. A lang cang. Ah. Ok, ha cang. Siselaw, zaangfah tein kan thawk hlan ah kan van share ta lai. Kan community kha kan van share dih ta lai mu zaangfah tein. Thawk hlan te ah khan Central Committee kha zaangfah tein nan rak kan share piak dih lai. Tuzaan hi a biapi. Tuzaan hi a biapi taktak mi si. Hi cucaah cun rak share dih u. State kip Chinland Club upa vialte zaangfah tein nan zapi tein nan kan share piak dih nak lai ka van in sawm hna. Viber ah ka rak thlah. Cun hika hin ramkip regional committee ramkip ramkip i ummi regional committee vialte zaangfah tak tein thazaang rak chuah u law rak kan share piak u tiah ka van in sawm hna. Cun hika hin khuabawi USA um khuabawi vialte nih nan kan share piak dih nak lai kan van in sawm hna. Cun hika hin Colorado Chinland Club zong kha zaangfah tein van kan share piak u law. Cun hika hin Chinland Club of USA kan zapi tein kan van share hna lai. Minung 47 kan si. Zakhat kan tlin kan thok lai. Share mi hi minung 50 kan si. Panga nih kan share. Minung paruk zaangfah tein tuzan hi Zeipaoh a si khum ah a herh ningin bia hal a si lai. I zei bantuk dah kan i hal lai kan ti tikah zeitindah CNF CNA a ṭhawn khawh lai timi kongkau, cun zeitindah CNF CNA a ṭhawn lonak dingin bia a chimmi zei bantuk minung dah an si ti zong kha puai an tuah pah kan tuah pah lai. Cun kalnak kan kalnak lam ah dawnkhantu a simi kha vei nam pah ve an hauhnak kong zong kha tlawmpal kan chim pah lai. A hlei in hika hin ṭamha hmu nih CNA hi kan ṭhawng ko, CNA kan za ko rih in timi anmah an dirhmun te kha ṭha tein a chim ve lai. Kan ṭamha hmu nih tuzaan ah kan telpi kan i lawm tuk. Amah hi ṭamha chauh i ṭamha hmu si. Kan ralbawi ṭha taktak si. Amah hi ral tuk ko na na ahcun hei chim ko usih law ral tuk na na ko ahcun vei a tuk mi an um lai ka zum lo. Hi a Laitlang na na le khi zei kan ti lai a Kawlram na na ahcun cu tluk cun ral tuk a thiam mi si. Hi minthang ngaingai si nan thei lo kho men minthang ngaingai si. Ṭamha hmu mama an ti kan chim ko i Hitin a min hin nan theih dih lai. Amah hi paral ṭha Pathian nih kan ram le kan miphun caah a kan pekmi si. Hi cu caah a kan telpi khawh caah a cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Hika in Salai NC cung Salai Ngun Ceu cung nan theihmi si. Hi amah nih tuzaan a caan sunglawi a kan pek. A cungah kan i lawm tuk. Tuzaan hi fak deuh zong in bia ka hal khawh men. A ruang cu bia fak fak CNA CNF nih an tonmi um pah lengmang cang caah hi bia fak fak pawl kan tonmi hi an tonmi hi anmah CNF CNA nih zeitik hmanh ah an chim lai lo i lehrulhnak zong an chim lai lo caah hi bantuk caan zong ka hal khawhmi si. Hi cucu a leh ding leh lo ding kha amah nawl si te lai. Hika hin Pu Siang Bik nan theihmi si. Thil hmaan a hmaan ko a tinak cungah cun taya hmiah ṭah hmuh a um khawhnak ding caah thil hmaan ko a ti si si ahcun ral ṭha tein a dirmi si. A ngakchiat tein kan ram le kan miphun caah aa pemi si. Nihin ni tiang kan ram le kan miphun caah nunnak pek tiang a ngamh i a ngaihchiah chawva vialte zong a si khawh tawk kan miphun caah a dir zungzalmi a si ti zong kha hika nan theih ciami si. Khunkhun le kei tu cu chim a hau lomi kan si. Cucaah cun cu ka bia van saunak cu atu hi minung zakhat kan tling deng 18 lawng nih kan share rih. Kan chim lengmang bantukin nan kan dawt. Mipi nih nan kan dawt i kannih cu Kan share piak aw ti cun nan kan share piak ko. Zaangfah tein minung 18 lawng nih kan share caah minung 30 tling lak an van kan share piak ta u law cun 100 kan tling. A zohtu kha 100 za le 50 kan si khan cun thok colh ko lai. I cu caah cun Khun Khun nih hla a van kan sak piak lai i Khun Khun nih hla a kan sak piak chungah khan minung 30 tal nih nan kan share piak lai i a zohtu 150 hrawng tal kan sin khan bia ah kan lut lai, bia ah kan thok hna lai, bia kan i ruah hna lai. Tuzan ah 1000 hrawng kan hmuh ahcun a za ko. Tampi kan i tin lo tuzan hi 1000 hrawng hrang te kan hmuh ahcun a za ko. Cucaah cun minung 100 nih 100 cio kan rawn cun khi minung 10 nih 100 cio kan rawn ah 1000 si ko cu. Minung 100 nih kan zoh ahcun minung 100 nih a kan zoh ahcun minung pakhat ah fang 10 cio kan rawn hmanh ah 1000 he tlingmi te si ko. Hi hi 1000 te kan hmuh si ahcun ṭamaha hmu nih a herhmi tete zong. Cun pakhat te hika minung 117 18 120 nih nan kan zoh cang i a vun kan share piakmi kha vai 29 kan si, 30 nih nan share lai kan ti i 29 an tling colh ko. 150 cu kan tling ko lai share mi kha. Cun nan vun kan share piak lai. Zaangfah tein pakhat a ummi cu mah bantuk kan chim tikah hin phundang nan kan ruah lai lo ding kha hikan ka van in nawl hna. Thinlung a ummi chim a si i ruahmi chim a si, va si thengtheng seh timi kha a si lo. Cun tuzan ah hikan ṭam a ham hmu hi a har ngaingai mi si a taktak te ti si ahcun kan ralbawi pawl hi ṭam a hmu a har dihmi lawng tein si. An ralkap zohkhenhnak hmanh ṭhi ṭhan kan zohkhenh khawh hna lo kha nan i fiang, kan i fiang dih mipi. Cucaah cun kan ralkap ṭam a hmu hi a si khawh chungin laksawng rak pe cio u i laksawng rak pe cio ve hna u sih. Kan ṭam a hmu kan in dirpi ko tinak ah vui khat te tal ah ting 20 30 tal hmu ve tuah seh. Vei caan khat te an ṭhut caan tal ah hin Kawlram ting Kawlram ting 20 30 tal hmu ve seh. Amah te hrimhrim hi pumpak laksawng pek zong rak ka zuam ve hna u. Keimah zong 100 50 ka pek ve lai. Keimah hrimhrim nih hmasa bik ah ka pek lai. Kan hnu lei kan dawl u, kan dawi u. Cucaah cun ṭam ha hmu hrimhrim kan in dirkamh, kan in upat tinak ca hrimhrim ah dollar 45 ti cu rak chuah cio ve ko u. Cucaah cun pumpak ca kan au mi si lo, zaanghlei nan cawi khawh cun tinak ti kha van chim ka duh. 1000 tlin khawhnak ding caan kan au lai. Hi cucaah cun thazaang rak chuah ding kan sawm hna. Minung 120 kan si. Khun Khun nih a sak chungah minung 30 kan tling cang i 81 bak nih kan share cang. Hi hnar cheu se 150 kan tling lai. Khun Khun ka nau, nangmah nih hla van kan sak piak ta law. Khun Khun hla a sak chungah share nak le zohnak van kan bawm ding van in sawm hna. Nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, ka lawm. Nangmah theng an her timi hla ka rak sa lai. Tulio ngaknu leng le va kan ram ca zeidah nan tuah cio? A muimi ram zo ah nan ngeih a chia lo maw? Mitthli he nitin thlacam kan herh. Ai dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi. Zei hen tu tiang Jesuh mui an len lo. Ho hen kan rin kan ram caah Jesuh nangmah theng an herh. Nang ngai tel lo a si le a mui chin lai kanmah ruangah maw u le nau. Ṭih a nung tuk tu lio kan nunnak caan hi biatak thlarau kan herh. Ai dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi. Zei hen tu tiang Jesuh mui an len. Si khun khun cungah kan i lawm tuk. Ah, tuzan hi minung 110 nih kan share i zaangfah tein minung 200 tling ding in vun kan share piak ta ding ka van in sawm hna. A ruang cu a kan zohtu 175 nan si i 200 kan tlin in kan thok lai. Hi hika han Salai Ngun Ceu cung hmasa bik ah hika han Salai NC cung sinah hmasa bik ah kan kal te lai. Thongkhat hmuh kan i timi zaangfahnak tein thongkhat kan hmuh nakhnga zankhat thongkhat lengmang in kan kal. Zarhkhat ah thongthum kan hmuh. Thlakhat ah thong 12 kan hmuh. Thlakhat ah thong 12 Chinlung Media nih in kan hmuh i cucu kan a ṭum lo ding kha biapi. Cucaah cun thazaang rak chuah cio ding ka van in sawm hna. Khunkhun nih hla a sak chungah tangka nan rak rawnmi kan hmuh. Nan cungah kan i lawm tuk hawi le hna. Chin miphun hna nanmah dirkamhnak kan herh ti te kha van chim ta ka duh i share mi kha 180 nih nan kan zoh 112 nih kan share tampi nih van kan share piak u law zaangfah kan van in nawl hna minung 180 200 kan tlin cun kan thok colh ko lai. Si kan i lawm tuk. Mary pa Cinzah Mary pa Cinzah na cungah kan i lawm i si na van kan share piak si khunkhun hi kan van bochan tuk mi si tu hi pucung khunkhun hi aa dawh chin lengmang hi bia hmai ṭhi ah vai van in ti ko ning law pucung van in au i pucung vai khunkhun van ke siseh biahalnak bantukin kan kal lai i pucung hi hmasa bik ah kaan halmi tu hi cu zei kan ti lai na ka leh rih lo zongah a poi lo nangmah nih opinion na duhmi na chim hmasa kho lai atu kan sining ah CNA nan ṭhawng lo nan buai nan bai hei ti phun in a chimmi kan tam ngai kan kan um pah len cang a peh nawn in khan kan um cang kan zoh sawsawh ko hihi hi bantukin tlang aunak te hna hi bantuk chim hi kan duh tukmi si lo sihmanhsehlaw CNA kan ṭhawn lo ah zei bantuk dirhmun dah kan phak khawh CNA hi kan ṭhawn a hau ko dakaw ti hi nai hoi na kha kan pu kan kan pu pu hei hmanh nih khan CNA hi ṭhawng bak seh ti a duhmi hrimhrim hi an chimmi hmurka a record zong ka ngaih ti tiang kha rak chim cu bantuk tiang cu kan si sihmanhsehlaw micheu nih i fun zong hau lo herhnak um lo CNA ṭhawn zong hau lo ti bantuk te hna an chim tawn ve tikah hi kong hi tlawmpal te zei dangdang tampi chim hlan ah nangmah duhmi na chim ko lai bua hi te hin vun thok ko tu au selaw tuzan cu kan bia a fah cun mipi pawl kan ngaithiam u a herh cun a ruh langlak in kan chim lai i an chim lai i cu i a um rihmi cu a herh ahcun a thlek tiang an chim lai a thlek langlap tiang an chim lai cucaah cun tuzan mipi pawl pakhat hmanh chuak lo tein rak kan zoh ding in kan in sawm hna. Pucung nangmah sinah upatnak he biahalnak bantukin voikhatnak biachim ding in ka van in sawm e ka lawm tuk e. Hello, siseh pu pawl kai lawm. Si tuzan bantukin ah Chinlung Media te biachim khawhnak caan ṭha kan rak neih ṭhan caah ah pakhat dak bik ah Pathian cungah kan i lawm. Pahnihnak ah ah mipi nan dihlak cungah kan i lawm ti kha ka van chim duh le tuzan hi ah ka va chim ka chim te dingmi hi ah ho phu hmanh kai aw lo keimah Ngun Ceu Cung Salai Ngun Ceu Cung cu ah ho phu hmanh kai aw lo bantukin ah rian ka ṭuannak cu um ko sihmanhsehlaw kha ka rian ṭuannak ka phu ka kai aw lo ti kha chim kan duh hna my opinion keimah i ka ruahmi ka duhmi ka theihmi tu ka chim la timi kha maw pakhatnak ah ah mipi sinah theihter kan duh hna si ka lawm tuk Cucaah cun uh, online ah nai hrawnghrang cu CNA hi nan ṭhawng lo tuk. CNA hi cu hei ti bantuk soisel a tam ngaingai. Cucaah cun kei zong nih ka hei ruah ngaimi cu aw zei ruang dah cu hla hmanh an chim bal mi hi an chim ti khi ka hei ruat ko. A bik in CNA CNA keng ruang ruh a simi kanmah Thantlang peng ai timi nih online lah tlang aunak bak an au lengmang ko. An au lengmang tikah khin kan ha zong nih ka ngai kho ti lo. CNA cu cu bantuk an si kha bantuk cu mah cu an hruaitu an si. Le chim ko lo ahcun hi hi zeidah an duhnak si hnga? Tahchunhnak ah keimah zong Thantlang ka si bantukin uh, CDF Thantlang ai thok ka hin a cawl bak mi pa ka si. Nihin ni tiang ka dai thlen hna lo. Ai thok ka tein supporter team ah ai tel ka si mi na tein uh, zeitik hmanh ah phu dang kong zong ka chim bal lo. A bikin CNF caah CNA caah ai pemi ka si caah hin kha Chinlung tlangkau cungah CDF kan unau hi i funtom kho u sih law ti lawng ka chim. Ani Thantlang CDF, Hakha CDF, Senthang Lautu ka chim bal an min zong in. Nai hrawng hrang cu kan pu le zei ka ti la cu zei lo lu lu hma nei ya hman pawl te khi pawl nih khan sit in pakhat rak do ko cu. Minung ah hin lu hman ne ya hma le lu hma ne ya hman timi um cu. Hruaitu an phurh khawh lo maw si ka thei lo. CNA cu kha bak kan kan zen kuan an hman dih. An nih tham cu kuan cu zatlawng an kan ti le mipi sin bak ah an thanh ko ai. Le hi pawl hi a hram thok a chim ka duhmi cu zei ruang dah nan chim? A phung zong si lo. Tuah ding zong si lo. Cucun ral kan tuk tikah kanmah le kanmah kan sunghnak he online ah biatak tein nan phozar. Cuti cutin kan si cutin a kan tei. Drone kan ṭih khatin nan tui le mah le mah kha daw aw mici na kan tuah ruang daw kan rak ṭih cu namte na hman ruang na namte kan ṭih tuk kan zam cu ti he khin thawng va thanh he khin ai lo cu. Cucun a tu hrawng hrang i aumi kan unau pawl he Van in leh ve hna ka duhmi tu cu hi nan au thawng hi zeidah chuahpi? A ngaingai tiah CNA nan ṭhawng lo nan ti CNA hi a ṭhawn bik kum dang ko si. A ṭhawn bik hmanh a ṭhawn bik lio caan si ngaingai tiah cun. A hlan lio NCA tuah lio ahcun minung 200 tling lo letnet pakul hrawnghrang he mawng cu ti net neh ti kan chim lengmang kha mu. Khati khan an rak tuah ko sihmanhsehlaw atu lio hi raltu kho a thong leng kan neih lio si. A milu cun thong hnih hrawnghrang kan nei ko. Raltu ko thong leng kan nei ko. Amah belte cu Chinram caah CNA cu amyota tamadaw ti National Army a si caah tahchunhnak Thantlang ca lawng si ko lo, Hakha ca lawng si ko lo. Chinpi ne ku miu me kan kan um bantuk in khawika miu ne paoh kalmi si. Cu lawng hmanh si loin Kale Kabo tiang kha ṭuanmi si. Cuahcun an chambaunak an tete kha nanmah tlang aunak nanmah pengtlang tlang aunak he chat nan chimmi hi ngol cang u ti kha a hramthok ah mu nawl kan duh hna. Cucun ka duh ve lo sual si ahcun kei hna hi te a ruh langlak ka chim sual cun nan celh la lo. Keimah sinah hin a chim ahcun ai dawh lo tein te a lungdong tukmi upa an tampi cu a ka chawnmi maw. CDF pawl cu kan hlonh dih hna hau kan bawm dih hna lo. Zeitin na ruah an ka ti ah bawm hna u an nung ve ko cu te. Ral an tu ve an um ve rih ko rua ahcun funtomnak kan tuah cuahmah lio si nan bawmh hna hau tiah patak tein kan ṭanpi peng hna. Keimah lawng kan bawm hna si lo. Cu lio cun CNA sa nan tlaih lo ning. Cutin katin rak chim ti lo. Shut up your mouth. Nan thei ding cu mu. Nan ma nan ka kha ci pu nan thei lo si le dah tin u. Anamah luala nih khan tam tuk rak chim ti lo cun hruaitu cheukhat zong TTF Thantlang peng funtomnak ah hruaitu ka si na vai ti le buainak lawng te na chuahpi meng. A hlan i DTRO kan unau pawl ti Salai Biak Hnin Sang te hna Van Van Hlei Thang te hna Van Cin Mang te hna te an um lio kan ṭuanṭi lio khan zeitluk dah kan ṭhat ho le phu hmanh kan hua bal lo. Tu cu CNA CNF keng ruang ruh Thantlang nih khan CNF huatnak kha chim bantuk khi um cang. Cu atu hi oikhatnak ah hi thil tuah ding si lo tuah hlah u tlak aunak bang zarh hnih chung na kan phomh cang cu CNA. Cun tuah hlah u ngol u. Man thu thil nan tuah thawk mipi nih an dirkam ma dirkam hlah. Kanmah pawl zong kan ngol dih la he. An dirkamtu zong nih kan in ngol tak dih hna la. He ra ca khua khua zong kan ngol tak hna la. Cucun atu ah hruaitu ka si he hi thil ka tuah ruangah hin zei vai cua hlah. Credit va duh tuk hlah. Nangmah nih hin ngai te cun GTRO i khatluk kan funtom lio ah atu si chia funtomnak na tuah i hruaitu ai timi pawl maw cheukhat maw nan zate kan ti hna lo na duh lo si ahcun rak chawn te u hi ti nan um ri ahcun Thantlang peng mipi hruai ci chim hlah cawrun pakhat man na hruai kho la lo rak ka thei u kha ca khan CNF chiatnak CNA chiatnak ral kan sunghnak kha CNA an der tuk ruangah cu ruang kha ruang rak ti hlah u A ngaingai tiah ka chim cang kan i zan ka ṭham lai ah ka ṭial na teng ka hloh ṭhan. Kanmah pengtlang lio cong hna kanmah pengtlang cio ralkap nih cun Kawl ralhrang 30 ra seh law nikhat chim hlah nazi pakhat hmanh na kham kho la lo. Khi tal khi thei usih. Cucun mah kong chim tuk zai tuk he mah le mah ka ngaithiam le te biachia ka chim la le mah le mah tilzang cu mun ti pupa nih mah le mah chia cum kan si le online khan ngol u tika hram tok ni ka chim ka duh tuzan hi kat herh si ahcun kan ral tuk ning kong CDF CNA zeitin dah an si timi hi a ruh langlang ka thlim chim la Bible Sunday lai si caah Pathian bia cu vainam kap hnih harnak in a har deuh hliah le thlik tiang a cheu khawh ti bantuk kan ti a hliah le a thlik tiang zong langlak zong herh ka chim la Karong ah rak tlung le na thei lo nan ka ti men la ka theih mi a tam tuk cun tuzan cu a hram thok bik ah zai in ka thok la le a donghnak ah dawtnak in ka kalpi te la timi ka mu a mipi ka van chimh hna zai hram in ka thok la le a donghnak ah funtomnak dawtnak tu in ka dihter te la ka lawm eh. Kan kut kan peng lai. Siseh, kan i lawm, Pu Cung. Kan in bochanmi na si. Atu hi bantuk i kan chimmi hi pakhat va chia seh, va ṭil dih seh tinak pakhat hmanh um lo. Thinlung put langhtermi an thinlung put zei ruang dah hi bantuk thinlung put ngeih timi kha langhtermi si. Tunai a van chim kha hlan lio GTRO nih zeitik hmanh ah platform in an platform in CNA a chiatnak kaa khat hmanh a chim bal lo. Nihin ni ah zei ruangah dah hi bantuk rumro an chim timi kha puai ka van tuah duhmi cu si. Kha zei bantuk thinlung put dah tu an i cang cang timi kha mipi nih rak thei bak u. Zei bantuk thinlung put dah an ngeih cang i zei bantuk thinlung put in dah kan dothlennak an tuah timi thleidan bak kha hau mipi hrimhrim nih. Pu Cung kan i lawm tuk mah kha hrilhfiahnak kan tuahmi kha next ah ra ṭhan lai kan han lai. Hi khan Pu Siang kha um tlawmpal te van kan hngak deuh rih ta law Ṭamaha hmu sinah kan vun kal ta lai i Ṭamaha hmu ah nangmah nih a ṭha na ti ning biahalnak um tuk lem loin a ṭha na ti ning in a voikhatnak ah CNA ralkap kan sining kong te a cheu nih an thazaang a der tuk hei ti bantuk phunphai khan nek phunphai in an chimmi kha a um pah lengmang tawn. Mah tikah ralkap pakhat nan si ve nan si ve tikah a cuti pi ngaingai kan si lem lo dakaw kan thazaang hi mipi nih bochan awk kan tlak ve rih ko dakaw kan bochan ko u thazaang kan pe ko u zei paoh si khum ah nan hmaika te kan diar ve rih ko dakaw timi te cu mah bantuk na hmuh ning te le nan sining tlawmpal van chim ve ta ding in ṭam ham fu hmu na sinah upatnak he caan ka van in chat ne ka lawm tuk e. Lo kai lawm. Caan ṭha kan petu kan Pathian sinah lunglawmhnak hmasa bik chim ka duh. Kan hi bantuk e cang ṭha kan serpiaktu kan pu le nan cungah lunglawmhnak ka chim duh. Cu pathumnak cu kan mipi tutian a kan dirkamtu, thazaang kan petu, thla kan campiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim ka duh. Tulio hi kei nih hi tamha chau kan ti i tawngpai lei kan ti ko lai. Hmungtu kan umnak tu cu kan chim ti lai lo i ka lei kha tu hi kan um lio cu a si i kei nih ralkap zau hi thaza te hna kan ser cu suphui hmu te hna zau kha kan tuah lio kha si i mipi nih cu atu lio cu lungdongmi zaw tampi nan um lai. Zeiruah ti cu mi auhlai nih khiam ah i Zeipau tiah simake timi khi biatak te i minung a tlaimi he an duh lo coco i a hruaimi pawl hna cu hriamnam khi hek cheva lo he hman i biatak te i zehlai bantuk he kan nam tikah khi tulio cu hmunhma te zaw kan la piami zaw kha um pa tikah mipi zaw kha tampi nan lu dong lai sinain lungdong di si lo. Zeiruah ti cu kei nih cu kan ram le kan miphun cu an kutang ah um cu kan duh lo. Cu ruangah zeiti hmanh i kan dai lai lo i kan si to i thazaang kan chuah lai i kan do thotho lai. Zeiruah ti cu annih cu an ram zaw si lo cu an lu fak na i zaw um lo. Kei nih cu hi tlu i a kan thah, hi tlu i a kan nawh, hi tlun duh ni paoh i inn mei a kan khan i hi tlu i a kan tlaihrem. Khami lu fak na nih khi zeiti hmanh i kan ngol lai lo. Annih tu hi cu phih ah um ruangah a cunglei nih va kalh ti i a kalmi an si le a saupi an rau lai lo. Mah kha mipi zong nih kan thei hau. Kei nih mipi lei tu khi kan lu do lo kha biapi cem kha chim ka duh i cu kei nih CNA zong khi thazaang der cang i zeihmanh nih ral an tei kho lo an timi a tampi a um. Sinain kan si kho to cu kan do ve, kan teimi zong um ve. Sinain kan chimpi huapi cu Kei nih CNA lo cu kan tei kho lo. A zei ruah dah ti cu phu hi kan tam tuk, phoisi kan tam tuk tikah khi kan bia ngaimi zong an um ve, a ngai lomi an tam tuk. Zeruah ti cu ngai CNA nawl khi ngai diu ti kha si lo. Hruaitu pakhat nih kan hruai tikah a zei a phu zong nih khi an ngai viar hau. Atu cu phoisi tam tikah ama nawl kalmi khi an tam tuk. Mah khi tu hi kan rem thluahmah lio si. Mah kha tha chia di si lo. Zeruah ti cu ral cu kan do pe ko na i phoisip khan cu minu i a nih kan tuar tikah zahni zathum zali zanga kan si an ti na i ral do khomi cu 30 te hna 15 te hna an tho ko cu. Kha si le kei ni CNA cu ka kip i hma kan pu hma nih khi an hma te hna tlawmpal dam cu kan kal ṭha. Zeruah ti cu thaza hi kan chuah tuk. Ai dinmi kan um lo. Ai dinmi khi dam lomi le nu lo khi an si lo. Cu hma nih nu hma nih khi a hnu lei nih khi biatak te i ral domi ca khi thazan chuah. Kha si a dah phoi khi ran do lo ka ti duh na si lo. An do ve ko na i thaza minu an nei bantuk khi ral do na thazan chuak kho lo. Si. Cu ruangah ra kan tei lo na khi ralkap khi kan tlawm tuk maw ti si lo ti si si lo kan tlawm lo aw. Zeiruah ti cu biatak te ra domi khi thaza kan chuak kho lo le si. Mah khi tu khi zeiti dah hla lio hi ti kan tonmi khi hmailei zeiti dah thaza kan nei hi ai thaza kan chuak kho do lai. Zeiti dah ra kan tei kho do lai ti hi atu kan sal lio si. Mipi zong ludo di si lo. Zeiruah ti cu kan ram hi sal kutang ah sal bantuk kan um ṭha di cu hohmanh nan siang lai lo. Cu atu hi tlu i kan tor cang i sianginn kan kai kho ti lo. Inn lo hma nih a rawh dih cang. Hihi kan tei lo i hiti hi maw an kutang cu maw kan um pe rih lai. Thaza chuah cio u. Minu thaza ngeimi nih thaza chuah cio u. Acu a phoisi tlawmpa te ummi pu zong nih khi i fomtom na lei khi nan thinlung kha chia viar cang u ti kha nawl zong kan duh hna. Atu lio i kan lu fim lo, tu lio kan i fomtom lo kha cu, kan i fumtom lo hi cu, zeiti hmanh nih kan duh nih thil hi a kalpi kho lai lo i kan duh nih bantuk i kan tei kho lai lo i kan duh nih bantuk i zalennak hi kan hmu kho lai lo. Cu ruangah thaza hi kan tlawm lo, thaza tu hi kan chuah thiam lo, kan chuah kho lo. Mah tu hi thaza hi atu zo law ramdang ummi zau khi a thaw cia mi lo nan thaw an thaw ko cu. Mi pakhat ah 50 50 tal ma thlakhat ah tho via si lo. A zeidah hi tlu ralkap cu com kho lo hi tlu hriamna raldo na cu kan nei kho lo. Atu kan tei kho lo kan duni bantuk kan tei kho lo na cu hriamna thaza hi bipi cemmi cu a si ko. Khi khi zei ruah an tei lo ti si cu hriamna kan nei lo cu ta duni po kan hman kho lo. Thaza kan um ko na e kan um ni bantuk kan chuah lo. Khi khi a hau sin ah dah mu ti ti su kan mipi le a phoisi hruaitu phoisi cu kan kan bipi ko. CNA chungah hi ra diu ti kha si lo. CNA nih hi kan hruai viar hna lai ti si lo. Kan miphun nih hruaitu a thimmi ral kan do tikah ral do di nih hruaitu kan thimmi naw kan ngai hau. Chim kan ngai hau. Cu ka kha kan i fumtong khawh dih hau. Mah kha biapi si ko. CNA tangah um viar kha a hau lo. Kan chim miphun zalennak di cu khoika Chin le Kongsi nih a phoisimi army kan phoi lai kan timi raldo di thaza kan chuah di lai ka hi kan timi kan nan theih di ko. Okay nan ti di ko. A zei ruah dah nan chuah duh lo, kan chuah kho lo. Khi CNA kutang ah va um de si lo pi. Kan chimpi zalenna le kan fumtom khun army pakhat te hna bantuk kan kal khona di hi a ṭha cem i khon khan i kan pu lei nih an chim hna i okay kan ti ko mi zei ruah kan kalpi kho lo. Mah khi ruat i si. Kan pe tlang cio le kan phoisi cio lo khi atu tiang ma kan ruah rih ko. A zei hi dah zalenna cu ah kan kalpi kho lai. A zei ti dah i fumto khona cu kan kalpi kho lai. Upa nu le pa hna cu ramdang i phaisa thawmi sporty hruaitu pawl hna biatak te ruah hau cang. Atu tiah kan lu fim lo cu zei ti dah kan lu fim te lai. Atu cu kan theih ko bu i kan tuah duh lo hi a poi cemmi cu si. Tu lio hi kan petlang Kan daw bantuk he kan miphun hi don si kan miphun nih zalennak kan hmu cu kan pe tla cu a lo lo nih hmu dih si ko. A zei ti hmanh nih a pe tlang nih khi zalen miphun zalennak kan chuahpi lai lo. Atu cu khati i fumtumnak um lo cu amah te lo i a phoi si kan um pe ko hi cu i buaina le phoikha le phoikha i buaina i sina i hmu thiam lo na lo he chuahpi. Hruaitu tam deuhdeuh, phoisi tam deuhdeuh, buaina chuah deuhdeuh. Mi fim cathiam tam deuhdeuh hi ram hi kan ser kho ko na i keimah tina thinlung kan nei cio tikah hi ram hi kan ser kho lo cu. Kan thinlung a ṭha lo cu. Pathian a zummi zong kan lo lo cu. Keimah hi hruaitu, keimah hi nawlngei cemmi siseh, keimah nawl um viar seh, keimah nih zei poi ka hngal cem, keimah zei poi ka thiam ce tina lupu pei kan nei cu. Khaka poi cem. Hihi tuah si ti a ṭhami kan thei ko, kan duh lo. Atu kei nih CNA zong nan buai e, cu e khan timi CNA taktak cu kan buai lo aw. A phoisi dang ramdang a ummi, a petlang ummi mah pawl nih khi he chek khi online he kakip nih khi na kan buaiter ko cu. Atu ka keimah zong ṭamha chau ṭamha mu ka si ka nau lei hi a za hrawng nih an um i khikhi kan cawnpiakmi cu wang khome kan kalpi le unau bantuk i kan kal unau bantuk i kan um lai a hermi kan bawmh dih lai kan eimi a chia si le a ṭha si le kan ei ṭi lai thi si le kan thi ṭi lai kan nun ṭi lai a hau hmanh i i pe tlai i khuichia hmu mah unau ti a dang te khitian i khuichia sesai ti khi nan hman lai lo cu ralkap cu upde hi pakhat te la um i kan pal si kan pal bantuk i kan in lai kan pal kan pal bantuk ai je kan ju lai Ho hmanh nih thleidan a um lai lo ti ni khi kei ni zo cu ralkap cu kan cawnpiak mi kan kalpi mi a si. A cucu atu hi ralkap i a zammi te pawl a zammi te pawl ngaingai cu hau-te dan si ti cu a pentlang thilung ngeimi mah pawl nih khi khuaruan a ṭha lomi an rawn hna cu na petlang hika i ralkap an tuah ko na petlang cung an um lo zei CNA cu na va um a zei ruah dah khika lei cu na va kal na khua na ram lei na um lo timi khuaruahnak ṭha lomi khi ramdang ummi an chungkhar lei a petlang nu le pa hna zong nih an fa lei hna khatian i cheukha ruahnak ṭha lomi nih khi thazaang kan dirter. Mah khi a ṭha lo ngaimi si. Cu ruangah hi teinak kan hmuh khawhnak ding cu kan khuaruahnak zong khi i thlen cang sih. Mah i pumpa ca lo le mah i petlang ca, mah i phuaisi ca lo rua lo i Chin mipi nih zeitidah hi zalennak kan hmuh khawh lai, zeitidah Chin miphun kan fumto khawh lai, zeitidah mida bantuk i thazaang kan neih khawh lai, mida bantuk i zeitidah kan ṭhawng khawh lai, hriamnam lei zong siseh khakha zei khoika hi dah kan fumtom lai timi tu khi ruah cio si law thazaang chuah cio si law kan si kho to ram chungah ummi nih na si kho to chuah ve ramdang ummi nih na, na chawva na si kho to chuah ve law nan khuaruahnak ni khi thazaang rak kan pe thazaang rak kan pe law kan del lo aw kan kan ṭhawng ngai ko kan fumtom kho lo le si thazaang kan chuahmi khi a der tuk le kan duh ni ban ra kan tei lo le a si ko. Cu ruangah thazaang kan chuah lai kan fumtom kho cu teina cu kan hmu hrim lai ti kha hmasa bik chim ka duh. Nan cungah kai lawm. Si kan kut kan beng lai. Ṭamha hmu cungah kan i lawm tuk si. Zeitluk in dah an temh hma an put bu hmanh in a dam deuh si ahcun ral tuk ah an kal. Ral tuk a kalmi ah hin nu zong nih a hnulei in backup an tuah hna. Nu dah ti lo aa dinmi CNA ralkap kan um bal lo ti cu mu. Ruat hmanh u. Hi tluk i rethei thaba a ṭuanmi kan ralbawi hna nan hmuh hna. Cu bu i soi soiselnak te hna nan chim ngam pengmi hi ṭha tein khua ruat cang hna usih. Mipi pawl kha bantuk i soiselnak platform kip i a rak chimmi pawl kha ṭha tein rak i cinken cang hna u. Pumpak zong rak i cinken hna u. A ṭha lo nunnak an pek bu i khatluk a van chimmi har le fe te kan kan ram le kan miphun ca an timi duh paoh in zalong ngai in nan rak soi lengmang mi hna hi i ṭhinh pah tuah hna usih. Zei ruang dah tuzan kan chim ti si ahcun mah hi hi chim lo awk a ṭhat ti lo caah kan von chimmi si. Kha kha a von chim ve mi kha si. Cu chung i ka von peh piak mi kha si. Ka lawm tuk. Siseh kha Pu Siang nangmah sinah kan vun kal lai i Pu Siang nih a chim dih in Cincin nih update na von kan tuah lai. Cincin nih update na von kan tuah lai i cu hnu ah Pu Cung sinah khan fak deuh tein bia kha kan hong lut hna lai. Fak deuh tein bia kha kan hon kherhlai deuh lai. Tuzan cu bia kha fak deuh in vun kherhlai lai caah mipi pawl a ruah zia nan kan thiamnak lai ka van in sawm hna. CDF thawng hna hlah seh tiah kan duhnak a si hrimhrim lo. Cheukhat phu te hi bantuk pakhat te ruangah CDF zapi ṭhih zong kha duhmi a si lo. Siseh Pu Siang hitin ka bia van in hal biahalnak kan van thok colh ko ning law tunai Pu Cung nih a chimmi pehpar in khan van in hal ka duh ve. Kan hnu zarh nawn chungah khan Hausang an ti kha i TTF tlang aunak chungah khan kan pa pakhat nih a chim. A chimmi cu i funtom hau lo ti kha buak tlak in a sawh rih. Cu hnu ah a ti rihmi cu thong sarih le zanga hei ti bantuk te hna kha kanmah lawng nih kan thawh hei ti bantuk te hna. Cun raltuknak ah Falam ralkhamnak te hna minung 700 nih 700 zariat nih an tuk i CNA cu zakhat te pei nan si ko cu an hei ti bantuk te hna. A va si pek va si lo ah a va si zong a va hmaan zong ah kha bantuk te hna kha online in chim phung a si maw? Platform in tah mah le thachiatnak te hna hi an chim lengmang mi a phung a si maw? Cun CNA min hi tah zei ruang ah dah an char lengmang? An char tikah credit pek pakhat hmanh um loin thlanglamhnak lawng tein zei ruang dah kan pa le pipi nih an chim lengmang hnga? Mi keng cung ṭhiang ṭhut, mi keng cungah ke i lamh duak i a cung thil va banh mi khi a lo hnga lo maw? Cucaah cun hi kong na hmuh ning nangmah pumpak na hmuh ning tete kha van chim ding in upatnak ka van in sawm e kaa lawm tuk e. Eh, siseh kai lawm. I hla zong update zong na van kal rih lo caah khan le bia chimnak van caan ka van lak ko lai i ah tu ah koi cung si ah van chimmi siseh cun ah Lieutenant Colonel Mama ma chau ma hmu i atu hi kei hi atu ve khat lawng hi bia hi ka chim lai te kai ruah ani hnu zong au kha ka hau lem ti lai lo caah khan a tawinak te a herhmi te kha ka van chim hna lai i mah khan khan cun keimah zong nih a herh ka ti sia cun pu pawl ku nai zong maw hla sak dih zong ah maw pu cung nih bia chim dih zong ah maw a ruahnak a chim ve te lai kha te kha request kha ka tuah ve te lai timi ti zong kha van theihter kan duh i ka van duh hna i atu ah biadang ah atu na van ka halmi chung ka van luh hlan te ah khan Lieutenant Colonel Mama hi Mara a si i atu tat hma chau ah a um i nupi a ngei fate pahnih a ngei i a fasem te thla hnih thla thum te a kal tak i atu hi a thla thla na hmu ti lo mah a tluk cung ram le miphun ca ai pe mi a si caah mipi hna a nupi le a fale an dirhmun a harsa ti khi chim zong khi hau lo cu tluk cun dirhmun khi a simi an si caah khin 50 fangkul zakhat te maw mipi nih a lepne kal ne mama ca ti te ah nupi le fale diaper ca le cawhnuk ca te zong ti te kha van ruah bu te khan tlawm kan suk cu si lo miphun ram ca ai pe mi minung mah a tluk in kum 30 hrawng hrang te a simi nih Lieutenant Colonel timi tiang dirhmun ah a um i ṭatmaha pakhat ah ṭatmaha mu a si i ngakchia te hmanh siseh law a rian hi kum 40 le kum 50 hrawnghrang nih tlaihmi rian a tlai i a biachim ning hngalh lai kha zeitluk dah pafit a si zeitluk dah miphun ram ca dawt i zeitluk in dah a pawngkam minung zong a ṭhi lo timi kha van zoh hmanh u mah kha bantuk dirhmun ralkap ṭha kan ngeihmi minung hi atu bantuk te lan a ṭhut caan te hin lunglawmhpinak te ah a family ca te kut te kha a hlei khun rak samh piak ti te kha pakhatnak van chim ka duh i pahnihnak ka kal lai kei hi ka holh a rang caah khan saupi ka la lem lai lo nain bia kha ka tlinh ngai ko lai pahnihnak ah CNO CNDF nih remdaihnak min thut dingin Min Aung Hlaing a party pawl he ceihmainak an ngeihmi kong he pehtlai in tuzing kanmah lei zuat tuzing tiangah ka donmi ah ralrin awk ngai a haumi cu Kawl rawn ah a ummi CNDF ralkap minung 40 in 50 kar kha atu Laitlang an rong kai. An rong kai tikah zei an tuah lai kan hngal lo. Asinain kanmah lei nih cun hmunkhat ah ral kan tu lai te cun welcome an si. Sihmanhsehlaw zei bantuk tactic an hman lai kan hngal lo. Kawlrawn lei a ummi CNDF hi Pu No Than Kap le a naule nih ṭhithruai deuhmi an si caah Hi a rong kaimi hna hi kanmah kan ṭhingcho neme Hualngo ram Rih le Ṭio hrawnghrang dirhmun ah Kawl ralhrang hmun kha zong an ra kho i asiloah Rih le Ṭio pawng i a ummi CNDF i fon in ralhrang zong an tu kho. Sihmanhsehlaw mah khakha ralring tein zoh an si. Kan mipi zong nih kan hngalh dingmi cu CNO CNDF hi pumpak kan hua hna lo. Sihmanhsehlaw ralhrang he an i chawnh tikah ralkap an si tikah BGF bantukin ZRA bantukin an cang lai maw ti kha phan um caah khan kan mipi vialte nih tuzan caan ah van theih ding ka duhmi cu atu dirhmun ah kha a rong kaimi minung hna kha kan ral bantuk i an si i hriam he hrei he kut zo a si te sual si ahcun mah le mah i kah ti a cang te lai lo ti tu kha rak kan theihpiak cio i Kawl ralhrang an tuk i an doh a si i hmunkhat kan ṭan si ahcun mah kha kan lungrualnak cu si ko. Kha a si lo i ṭaphat tat an nun i ZRA bantukin an kan zuan hnawh ve si si ahcun u le nau pa le fa timi bantuk kha u le nau cungah kut nan zo timi kha um te hlah seh timi te kha atu te hin remind bantukin van chimh cia kan duh hna. Zeicahtiah kan ram chungah minung 30 hrawng 40 hrawng an um i 40 50 an rong kai ca khan zei bantuk policy an rong kai kan hngalh lo ca kha te kha mipi nih thil a chuak te tikah khan aw tiah van ruah in van i fian ding te kha van theih ta hna kan duh hna. Pahnihnak si i a pathumnak cu atu pu pawl le van halmi te kha van in leh lai i ka theih tawk ka theih tawk ti lem cu thil sining le kan hei cuanh ve dan ah i keimah hi ka hrinsor cu Hakha ka si ti ning law ka palh lai lo. Ka nu Hakha ka chung ka, ka pu le hi Chuncung an si ka i ka pa le Sihcang an si caah Thantlang peng le Hakha peng ka si. Keimah hi khoika lei dirhmun ka dir zongah CDF le CNA kong ah a khiarmi ka si lo. Miphun pakhat ah ka dir caah Chin huap ka cawlcang timi tu kha pakhat ah van chim ta ka duh. A ruang cu ka bia kha a hlei ning ka ti sual lai. Hakha fa zong ka si, Thantlang fa zong ka si, Khualhrin tlang ah ka chuak a chuakmi nung ka si. I kumpi kum khat le cheu chung hi online ka ṭhut hi a tlawm lo asinain khurkhua ka ruah ve mi um. Mah cucu mah miphun chungah rian a ṭuanmi cungah kanmah a kan kapmi a kan dodalmi an si lomi cungah hin soiselnak biachim zong kai tim lo i Hakha CDF sin zongah tlang ka au ka ṭhu Thantlang sin zong ka ṭhu i Mara sin zong ka ṭhu a ka sawm sin ka ṭhu ka ti khawh tawng bia ka chim ve. Le nai hrawng ci kua hi zei ruangah dah atu na van hal mi van lut lai i a liam cian hi ni ah khan online pakhat ah bia kan theih. Cutin khatin raltuknak kong ah CNA cu 50 zakhat pei si ko cu CDF pei zali zanga kan si cu. Okay. Cuti van ti ah mah kha raltuknak hak Falam in Kalaymyo ka raltuknak kha zakhat chungah 99 he kan hngalh. A chung kan cawlcang caah khan aho phoih hi dah ai thawh aho phoih dah ai thawh lo i zei bantuk dah an cawlcangh timi kha kan i fiang dih. Nan chim kha kan tim lo ma kha kha a ruang cu Chinland Council CC tangah timi tu kan dir kan holh bal lo. Nain zei ruangah dah nai hrawng ci kua atu bantukin den kan ton timi hi ruang ngai hau. I mah hi zawn te ka van chim lai tikah hin a poi pang ngai mi a lo nain mipi nan van theih fian ve ding mi cu zan hnih chung an biachim ka ngaih i zan khatnak kha cu khawngsil ah ai telmi sawhsawh nih a chim ca khan leh awk khi a hau lem lo a ruang cu a lung chuak a chim ti khawh a si. Ni zan bia a ra rihmi cu zeitik hmanh ah CNF CNA hi te hmun khat an kan i fon kho lai lo. Tawhlan zi a dih hlan chung paoh cu CDF tiin kan dir hau ko timi kha um rih. Cun khua le peng le tlang Khrihfabu biaruahnak ah an chim rih. Cu i ka chim duhmi ka char duhmi cu an thinlung tak a va si pek si lo pek ah miphun pakhat huap in ziah lungrual tein kan i funtom lai ta hmun khat ah kan i fun khawh rih lo nain kan i fun te lai timi hmanh an kaan a chuah lo. Zei ruang dah kan i funtom kho lai lo timi an aupi lengmang mu. Mah nih a sawh duhmi cu kum nga chung ah kannih cu ralkap kan si lo CDF kan si caah Ralkap full in kan si lo i training zong kan kai lo. I ram hi a van i thleng lai i siang kan kai ṭhan lai an timi pi hi cu kum nga a kal cang i Min Aung Hlaing zong nih thimnak a tuah cang i president zong a si cang caah a fail kan ti khawh. Atu ah an dir ṭhan i funtom cu chim lo National Army chim lo app ah an kan hruai tho. Cucaah cun hi an bia point hi ngaih lengmang tikah miphun caah funtomnak a duh lomi cu hnu kan i chit cang a hau. Aho kan si ah, keimah ka si ah, midang ka si ah, miphun pakhat kan dir a hau, ralkap kan i funtom a hau timi kan pom lo si ahcun mipi nih mah kha cu zumh ning kan si lo. Aho kan si pek, kan ṭhawn pek, kan der pek ah zei bantuk catang kan va ngeih pek, university kan va kai zongah, hruaitu kan va si zongah mah bantuk minung nih funtomnak timi kha kan i funtom kho lai lo timi a ruah bu i a kal si si ahcun miphun ser chim hlah tappi a cimmi a remh kho lai lo. Cucaah cun atu bantuk i bia kan tonmi le kan ngaihmi hi a sawsawh a si lo. Kan miphun kan ruah a hau. Cucaah cun atu ah Chinland Chinram caah CB cu a dih cang. CPU, CPN um i funtom thluahmahnak lam kan kawl lio ah atu bantuk kanmah chung lila kanmah kan lai hritlai kanmah kan thi kan sa nih ziah kan pa le cu an derthawmnak a um caan um lai an ṭhawn um caan kan hngalh cio ko cu zei ruangah dah pumpak platform in na Facebook in na online na duh chung ṭhuah hna na duhmi paoh ti hna a poi lo asinain peng le tlang huap in tlang aunak a simi media i lak riangmang in miphun ca a dirmi National Army timi kha mualpho thangchiat timi a voi khat lawng si lo i an hruaitu bik tiang nih a chim tikah hin lung a nuam lo. Cucaah cun ṭha tein kan ruah hau. Zeidah ai tin? Cucaah cun atu bantuk kan tonmi hi kan mipi hna nih kan pa le milung fim nan um lai tampi. Chimhhrin le cawnpiak zong hi kan zuampiak hna u. Zeicahtiah cun atu bantuk i bia an chimmi kha atu fiang tein ka chim lai. Mi zei CDF phoih nih bia nan chimmi le mi zei CNA nih bia kan chimmi paoh hi Thantlang in Rungtlang in ralkap umnak sakhan paoh ah an bawi pawl nih hollet an lak riam an ngaih viar an theih dih. A ruang cu mah hi information an laknak a hrampi bantuk an i chiahmi si. Cucaah cun kanmah le kanmah lung i rual lonak kan i funtom khoi lo kan pa le cu an chung sil ding kan theih dih hna. Cucaah a ngah lo ti hrawng nan chimmi khi mah lam ah i zuar kan si cu. Cucaah cun hi zawn te falak kan i ti cang hau. Kan kum a tlin lo ruangah maw nainganzi kan khelmi le politic kan khelmi hi kan kum kan kun a phak lo pi tiang rian kan i pek ruangah maw hi kan chim ka thei lo. Hruaitu pakhat dirhmun nih mah hi bia kan chimmi tu hi cu kan i ralrin a hau. Cucaah cun ṭha tein ruat cheuh. Mi zei peng na tlang nan si ah kan si ah khuan a chuak lo kan um lo, peng le tlang ah ṭhu dir lo kan um lo, ram ah kan um dih. Cucaah cun atu bantuk bia hi hmai lei ahcun mi zei kong zong an thei ti hlah sih. Kan ṭhawng ko. Kan i fun khawh rih lo bia tu khi si. Funnak lam kan kawl cuahmah lio ah pakhat nih zeitik mah kan i fonh kho lai lo ṭawl han hi a dih tiang hei ti hrawnghrang. Atu kan dirhmun cun kum hnih kum thum ah a lo tlau ding kan tam tuk. Kan i hliah te lai. Cuacun na pu zuam cawh hlah takuatnak si timi khi kan i fian hau cu kan pi hna. Atu ah CNF CNA khi kan puitling tuk kan ṭhawng tuk le kan pu le khi an fim tuk le an smart tuk ti khi si lo cu. Ka chim duhmi cu Chin ram dothlennak koko nana ah hin cun upa lungfim khurkhuruat an si caah an palhnak a tampi bu ah kar kan hlang cuahmah ko hi. Kawlram huap pin kan kal ko hi. Kan khelmi hi independent kan khel lo caah federal democracy caah kanmah lawng cawl awk ṭha lo. Kawlram huap in an cawl caah hin kan dirhmun kan fian a hau ti lengmang ka si ko. Pastor hmanh nih Khrihfabu a hruainak ah ertaunak um ko cu phung si cu. Cucaah cun hi nu hmailei tuah cun zei ho kan si ah mi zei si te phu kan si zongah si kan si zongah atu bantukin bochanmi rinhchanmi kan ralkap DS tiang maw CS cin tiang nih maw phu pakhat huatnak le derthawmnak le santlaih lonak chim hi cu kan i hrial hau. Atu tiangah ka palh lo a si si ahcun CNA kan ralkap chung hin kan CS in siseh kan VCS in siseh kan tet maha hmu nih hin CDF an daithlang ah an sual an palh le anmah an derthawm ti hi an ka an zai cu um lai nain online chungah media thut riangmang in an chim in an thei lai lo. Chim ngam. Mu khi tar hrawnghrang nih tlawmpal a phohpi khi a chimmi cu um men lai nain kan ralkap chung na na cun hi bia a chuak lai lo. Cu cu si cu cuacun mi zei peng le tlang kan si zongah zei bantuk hruaitu kan si zongah lungfim deuh a hau. Atu bantuk kan dirhmun hi kan ralrin lo si ahcun information kha ralhrang sin kan pek zungzal ka si ko. Kan dirhmun zong kan chim kan phuan dih kan ṭih ning le kan ralchiat ding le drone pakhat pahnih kong hmanh ah kan ṭih tuk kan zei tuk he kan chim tikah khin ralhrang caah cun teinak zaka cung 80 kha hmak an lak cang ko. Cucaah cun tuzan caan ah fah nawn te ka chim a ruang kum khat le cheu chung hi zeitik hmanh ah aho nan derthawm kan derthawm kan ṭhawn kan kan palh kan hmaan kong hi ka hrial pengmi si nain a za cang ka ti caah atu bantukin nai hrawng ci ku ah a pe pe nan kan phomh tikah hin zeidah nan duhnak a si ti zong kha van chim ka duh i a dang kha cu sau ka pe lo i koi cung van pe te seh. Cun palinak ah ramleng hrawnghrang nih Thantlang a sia khoika sia luh ṭhan ding a si ko tiah lar ngai in ca hin nan thlah nan zei aho paoh nih nan chim le olnak cun miphun dothlennak ah thawh duh hleng lo pek duh hleng lo khin a hlan lio NLD ṭanh tuk hrawkhrang minung nih khan hetchet Thantlang cu kan luh ding si cang ko kan sung cang ko nan ti a ṭha. Thantlang luh hi nanmah tung nih kan duh dih. CNA nih zeitik hmanh ah Thantlang lut thlau tikah khan an chim lo hi. Kan kalpi ning hi kan kan dir lo a sung kan khan lo caah thil a cang khomi tampi rih caah nanmah nawl nan duh lut hlah ti si ko. Cucaah cun atu a chim a au a khuangmi pawl kha ramleng mi kha i thawh u law Thantlang ah van lut u law kan in zulh hna lai cu nan hnung te khan nanmah nan lut hmasa si ahcun keimah kutan kan zulh ko hna lai nain nan lut hmasa ngam ṭung lo i online chung catial hrawng hrang in min tak ṭuan kha i tim hlah u. Nan lut ngam phit lomi kha mi kha lut fial hna hlah u. Cucaah cun a khan nan fialmi nak cha khan Thantlang CDF te kha nan ṭanh sia cun phaisa te ka tho law cawm ko hna u. Kha kha si ko cu. Cucaah cun kan sung cang e zeidah kan tuah e kum nga chung e hi kan tei lo nan ti. Zia kan tei khe lai nan pek lo cu teh phaisa nan thawh ṭung lo. Nan thawh lo bu pin kan tei lo cu teh nan ti cu. Tho u ca kan thawh cio lai kan tei lai cu. Kan i tim kan kal lai cu teh. Asilo i online chung i thachiatnak le luh ding cang ser ding cang nan ngol hau ti hrawng ra nan au mi kha nanmah tlung hmasa u law Thantlang ah i hmun khuar hmasa u law kan in zulh hna lai i hmun khat tiah kan kal hna lai cu khakha ramthumnak ummi kir ṭhan a duhmi le hetchet ti tha a pemi nih khan rak in hngal u ti te kha plina van chim ka duh i ka dongh cang lai i tampi chim kha a sau pa ca i atu ah hot a kan tlaitu pu pawl kha atu na van chim lo hmanh ah hla van sak dih a si zongah pakhat te biahal ta kan duhmi cu nangmah hi hot lawng hin a tlai zungzal i na ruahnak na feeling na hmuh ning na cuanh ning na kan chim ve bal lo. Cucaah cun atu ah na hmuh ning na cuanh ning Kawlram chung huap a si lo hmanh ah kanmah Chinram huap zong in keih khi vialte an tuahmi cungah siseh CNA an si pek CDF an si pek an hngahmi vialte cungah siseh kan dothlen ah mipi ca khi khi defend cu kan si taktak maw or mipi ta khiu ta kan si cang. Nangmah nih na hmuh ning na cuanh ning zong kha van chimh ve ning khan special bak in tu zan ah ka van in record i mah hi cu pel lo te na kan chimh ve hau timi te kha van chim ka duh i hla an sak dih maw nangmah nih a caan a rem na ti tik poah kha kha van tenh te timi te kha van chim ka duh. Kan mipi vialte hna kei hi cu ka chim ti lem lai lo biahalnak i a um sual si cu ka chim lai sina bel ten atu hi biahalnak um ti lo si ahcun a voi nih biachim timi ti kha ka hau ti lo timi ti kha mipi sinah van chim ka duh tampi ka lawm. Siseh kan kut kan van beng ta lai. Si, Pu Siang cungah kan i lawm. Tuzan ah mah bantuk kan chim tikah thangchiatnak a si lo. CNA, CNF min thliar lengmang in caan saupi nawn i naihniam nawn minung nih an chim lengmang tikah mipi nih ah khi ruah lo le ruah lo an ruah sual lai ti caah thil dik van chimmi khi si. I cucaah cun hi kong hi nan rak theihthiam ngaingai a hau. A ruang cu thil dik thil hmaan timi kha mi pakhat kha va chia seh, khi va. va tlau dih seh phu khat kha va tlau dih seh tinak thinlung put pakhat hmanh um lo sihmanhsehlaw thil dik thil hmaan thil a simi miphun ca rianṭuanmi kong an chimmi si ahohmanh vei pumpak in rak i kuaih ding zong kha a si lem lo nan chimmi si cun nanmah pumpak te nih rak i kuai u law a phu nih rak i kuaih lo ding kha a biapi lai nanmah nih nan chimmi hmurka kha lehnak i aa tel sual cun nangmah kha ṭiakhan na si na phu kha si lai lo cucaah cun kha bantuk kha tlawmpal te Pu Siang nih van chimmi kha a phu in i kuaih phunphai kha um tawn caah mah bantuk kha van chim duhnak tak si kha lawm tuk cincin zaangfah tein update van kan tuah law zeizat dah kan hmuh zeizat dah a bau timi kha van kan ti law zaangfah tein thongkhat kan tlin lo cun tuzan hi kan tlamtling lo bantuk si lai caah thongkhat a tlin hrimhrim hau tuzan hi thongkhat nan kan tlinter lo cun mipi nih nan kan dawt lo a lawh lai caah hi kan kan ralbawi zong CNA nan dirkamh hna lo a lawh lai caah zaangfahnak tein tangka kawlmi kan si bantukin thongkhat tlin tiang thazaang rak chuah dingin ka van in sawm hna. Cincin upatnak he na sinah caan ka van chanh. Ka lawm e. Siseh, Pu Siang Bik, kan tuzan kan special guest speaker a simi Pu Siang Bik nih dollar 200, kan ralbawi Mama caah dollar 100, cun Sanzi dollar 50, Chinlung LIC min in dollar 50 a rak lut i kan ralbawi Mama caah Jennifer dollar 50, cun Thang Hei dollar 100, kan ralbawi caah dollar 50, CNA ralkap caah dollar 50, cun Biak Ceu Lian dollar 100, kan ralkap dirpinak caah tiah, cun Lian Tling dollar 50, hi vial hi tutan kan rak update khawhmi si rih sehlaw, a zapi in dollar 600 kan rak hmuh khawh cang i lunglawmhnak zapei vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Tutiang ah petu vialte kan ralkap dirpinak ca kutsamtu, kan ralbawi thazaang rak petu laksawng rak petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih le zan thluachuahnak in pe ko hna seh. Siseh, chinchin kan i lawm. Dollar 600 si i 400 te aa duh. I kan chim lengmang bantukin kannih hi pumpak media a si lo, khua le pengtlang pakhat te a aiawhmi si lo. Kan Chin miphun aiawh in kan Chin ralkap a ṭuanmi hna caah tangka tlang a aupiak menmi sawsawh te kan si. I hihi kanmah nih kan chimmi hi anmah ralkap hmurka zong a si lo. Sihmanhsehlaw kannih cu a bawmtu sawhsawh te mipi le ralkap karlak ah pehtlaihnak tangka a tuahpiakmi men te media pakhat kan si ti te zong kha van chim ta ka duh. 400 aa duh, 400 aa duh caah hi 400 te hi thazaang nan van kan chuahpiak nak lai ka van in sawm na. Pu Siang nih a ka halmi kha ka leh ve te ko lai si a si ve hrim ko ka chim bal ve lo caah keimah pumpak te ka hmuh ning ti cu ka chim ve te ko lai i cu te cu va si selaw hi khan Salai Cung sinah Salai NC Cung sinah van kal ta rih ko selaw Salai NC Cung kha van in hal ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ah hin zeitluk dah suphoih hmuh kan tuahmi hi ruahchannak na ngeih cun cu lak lai ah cun na chim bantukin atu bantukin kan chim lengmang tikah khin a poipahnak cu minung pumpak nih chimmi kha si a phu kha si lo TTF tlang aunak chungin minung pumpak pakhat tete nih kha bantuk te khan i an chim lengmang CNA kha va thlang lamh tak i mah tlawmpal te va kai deuhnak bantuk te khan an chim lengmang tikah khan hihi thinlung nuam lo a ruang cu kha hlan ah nan i sum hau lai cu kha bantuk te hna a timi zong an um sihmanhsehlaw kan chim bal lo a luan cia caan ah kum 5 chung kan kal cang i kan ti bal hna lo Sinlung media in a chim zong kan chim bal hna lo kan chimmi a za kan timi hi minung pakhat hnih te khin si a um bal lo cucaah cun tuzan kan chimmi a minung min in kan thliar lo hmanh ah kan timi minung nih nan rak i theih si cun ṭha tein rak zoh te an chim tikah nan hmur nan i huh nan ni diriam ngai in nan ni nan hmur nan i huh nan ni nek ngei pungsan in nan um atu tiang nan video a um atu tiang nan video um cucaah cun cu pawl zong cu vun kan chim chih ko law zei ruangah dah hi bantuk hin hi bantuk luklak nih attention laknak men sawsawh ma si hnga zei bantuk dah si hnga ti ti kha nangmah hmuh ning van kan chim chih ding upatnak he ka van in sawm e mah dih cun Pu Siang nih a ka chimmi cu a donghnak ah herh si si le ka leh ve te lai ka lawm. Hello, siseh law a hrap thok kha ka zai sual le te mipi zong rak ka ruat thiam mu law. Zeitik hmanh ah online bia ka chim ah zai hram ka thok bal lo. Dawtnak, lunglawmhnak ka chim tawn te tuzan kha cu biahaltu pa nih ai palh ti ko si. Zai nak ding ca ka hal ca khan ka zai le a ka hal bantuk tein ka zai ruak si rak ti ko keimah cu ka zai lo. A ka halmi bia tu kha zai nak ding a si ca ka zai hei ti ko si pu pawl tu ka hei mawh te ko. Si. Singai singai. A hram thok bik ah a dang te ka van chim hlan ah te atu i kan ralbawi Lieutenant Colonel Mama hi ka nau pa keimah zong nih ka bochan taktak mi kan ralbawi hin khuaruahhar in a fit mi si. CNF nih CNA nih hin ralbawi timi ahcun kel or ahcun amah le Lieutenant Colonel veve an si mu pa thiang KIA ah bulong tin tan kai ding an kal na tein an van kai tlawmpal in commando tu an kai thleruk chung bak commando kai mi an si hi an kai chung ah hin khuaruahhar in challenge Pathian i pek hna le te an pum cu fa tak ka chim lengmang a kong do te be me a sai do pin de timi kawl holh in maw an pum cu fa man seh an tuah khawh mi khi zei ka ti la how to say pawl like a sai timi cu ke a sivai sivai pin tak mi si atu ah laksawng vialte commando ko AA ralbawi tha tha AA ralbawi tha tha TNLA ralbawi tha tha pawl an kai ti hna le khi zak khin one le two an mah peng a ngah mi an si atu nupi an nei ve cang nupi an nei ve cang ralkap cun tuan atu ah stipend fee hmanh kan pe kho hna lo thlali hna kan dok hna atu ah anmah ca poi an ti lo nupi fate an neih cang caah kha an nupi lam fate kha zaangfah tein tuzan i Chinlung i te a ṭhumi kan hawi dawt hna nih hin fang 20 fang hra fang nga zong poi lo fang kha zong poi lo rak bawm ve hna u law kan ralbawi pa hi mu ti kha a hram tok bik ah chim kan duh le atu i na halmi ah khan hi kan nih nih cun i hawikom hi zeitik poah ah kan duh peng. Zeitik hmanh ah kan bia hin i kom usih. Suhphuaih hmuh zong tuah usih. Cucun a si khawh cun a der bidak tin chim ahcun aw a tlawm bik chim ahcun Thantlang kan rak tuk lio ah khan kan tei cuahmah na ti a donghnak teinak kan hmu lo. Kha ruang khan anmah lila ṭat hmu pawl nih CNA kan CS sinah kha ka pu kan i rual lo hi muman training tel kan kau hau e kan kai hau culo cun ral tei kho ding kan si lo an rak ti kan kai tak la van tiah kan nau le nih an rak duh hoi ti lo cun tlang ka au chiar te hi a phu pakhat a min ka chim bal lo muman tel kai si CNA na lu lo hmanh ah tin tan kai si team work tuah usi bawlung chi ka ta chun ton kha bawlung chui ah zeitluk a thiammi ka nolh rih la Mbappe, Messi, Neymar vawleicung thiam cemmi pathum PSG an rak chuih le an rem lo le an chuih chung kum le chungah champion oi kat hmanh la bal lo semi final hmanh kai bal lo. Natin PSG cu an chuak dil an pathum in anmah pawl a min thang lomi pawl nih champion kum hnih pehtlai an lak rak ti cang kha mu. Kha bantuk phun khi si cu kan rak chim lengmang zeitik hmanh ah kan ral pawl kan nau le pawl an ngai duh bal lo. Tutan zong kha suphei mu kan tuah. Tam deuh a ruh laklak ka chim ti mah le mah hi atu ah Dr. Bawi nih hin comment ka hmuh le te nan biachim nan ralrin hau nan chim lo nan chim sual ahcun kan dothlennak a hrulh sual la ti ka phang bak ve na tein a herh cun ka chim te la suphoi mu kan tuah nan hmuh ko cu teh a ra duh lo mi hna um cu suphoi mu timi cu CDF chung in 30% kal cio si kha kha tawng pa hmio pa le pa in kan then tawng pa in e hruaitu kha Captain Min Lian nih hruai hmio pa in hruaitu kha Captain Peng Uk nih hruai a le pa in kha Captain Thang Lui nih hruai na le kha chung khan CDF phu vialte kha van rat ding an kha kha zeidah kan tuah Chinland Council nih tuahmi si cu MOD an ti min khan maw CNA nih kan tuahmi si lo cu an tuahmi si lo cu atu ah zeidah cang a ra duh lo phu hnan tampi cu kha tikah hi zumh awk tlak maw ral tei timi hi ka ka chim cang la CDF thok ka thlaruk tei ding an rak ruah cu maw thlaruk ma kum khat ah kan tei la ti si kan tei la le kan tei lo si cu kan hriam kan chiah te la ti ah bia an kam mi si Thlaruk a rau zei ne mam. Kawl ralkap hi aw ti nek ding an si ve lo cu. Catuai catan timi thikhat aw khat pakal mi an si ve cu. Ka pu hi yakhan bu tiang kai ve mi ralkap si ve le mu. Kawl ralkap hi nih so kan nih cu. Training kan kai ah hin thlaruk cu chim lo thla hnih thla thum kan kai cu. CDF na cu zarh khat lawng nan kai cu. Ni nazi pahnih ai ciar mi hna an um cu. Hi tik tik CDF khi kan ti nak hna si loin Kawl ralkap cu thlaruk bak kai mi si cu. A ming aw pakhat i thi pakhat le om aw pakhat i kalmi ralkap kha ol tuk in thlaruk ah kan tei la kan rak ti sual ai kan tei ti lo. Kum khat ta kan ti kan tei ti lo, kum hnih kan ti kan tei ti lo, kum nga rau cang. Cuacun homework mipi hna ruat ko. Tam deuh ka chim sual cun ti. Homework ah ruat u la te. Hi ah hin kan i fon duh lo. Kan hriam te kan tlaih rih ko la kan ka dih hlan lo kan ti. Kan hriam kan tai tikah kan hriam kan chiah la timi hi kum zat dah rauh te la. Kei cu ti kan hnabei nan sei lo hrim ma ti nan lungput ma cun keimah hrim zong ṭawhlan hi herh cun a ngol hmanh kan ngol hnawh hna la. Chim duh kei cu kai thok ka ralkap pakhat tan tiang hi ka dir la. Kei cu ralkap cu thih nun pek in rianṭuan nan si. Keimah Ngun Ceu Cung cu ram caah nun ngamhmi ka si ka ti. Thih ka ngam lo cu. Thih ngam lo ka rak tlung ngak ṭuan nga cu. Thih ngam lo nun tu ka ngamh cu. Kum ma kan dir cang cu i te kan tei hlan lo kan hriam kan chia la lo kan i fonh la lo ti bantuk te hna nan chim ahcun mipi hna homework ya mipi dirkamh lomi kan si sual cun kan ek ko damiah kan cang ko la damiah phu ama Shanram nan hmu ko khi cu funtom nak ni ni tiah ka chim peng mi si ya funtom nan duh lo a CNA theng nan va luh lo zong a zei ruang ah mu ma nan kai duh lo hmun khat tiah suphoi mu kal mi zong zei ruang nan zul duh lo fak deuh chim ning le te nan duh le thin hang kan ralbawi zong nih a duh le hrilhfiah te la Falam ṭei puai lio ah khan si deuh an min ka chim la lo minung 50 bak an ra Nazi pali an i kap le te a donghnak pasarih lawng bak an tang chim duhmi cu CNA training kai mi tha te i a niknak kha a miknak kha hmuh nei mi pawl cu Ralbawi nih kir a ti hlan lo kir lo si ko. Do or die bak an si ni cu. Tuah. Kir a ti hlan lo cang kir lo. An duh an thi ko la. Kan nih tham cu mifim ka ca cu kan thiam ngai ko na tin training zong kai duh kan lungpuam le kan van i kap le ya nan kir te cun nunnak pakhat lawng pei kan nei cu pahnih kan nei lo pi in ti ko cu. Tuak u, kum nga kan kal, kum nga kan kal cang hi pinah kan tei hlan lo nan ti ahcun te kei cu ka chim ngam ka chan chung ahcun nan tei ti la lo. Khati nan ti ahcun mu. Chinram hrawktu men nu le pa zong a hrawktu men thinphang thlarau i a chiatu men nan si la ti khi kei cu kan zumh hna. Cucun tuzan ka focus mi cu hohmanh i soi hlah sih. A bik in na National Army kha va soi hlah. Chinland Army, Chinland CNA timi cu ani cu a khelmi cu a miu ta tamaro si bantukin mi lawng han va thlak men bantuk si lo cu. Nan ni cu ana sim phiu chia yi nan ti. Ana sim phiu chia yi tim tham cu tua pakhat te ta chu nak la ning law Sianram hniauhpan a van ṭhawn lio khan kanmah zong cu miu kan van ting thluahmah ve. Kan unau CNO CNDF nih Falam an van ting ciammam le independent lak an i rel le zo ana sin an chuak ko kha mu. Khual ngo ram hna an va tuk cu kan unau amah unau bak thisen va chuak kha ka kha ana sin timi si. Mi nawng hlain pakhat kan thlak zongah ana sin ca chuak peng tho la. Ana sin tim cu atu ah NUG hmanh khi ana sin ai chuak kho cu. Kanmah Chinram chung hmanh ah hin mino hlan va thlam cu ana si cu kan tam peng la. Nan in kalpi cu ana sin pheuh chia hi lawng si. CNA cu anih cu ai kalpi cu amyuta tamadaw amyuta a tuat ti sila anih cu kan biaknak kan miphun ca kan cawn khawh lomi kan ca zong phung ning te a kan pek duh lomi a kan cawnter duh lomi biakinn hmanh license a kan pek duh lo hi te kan biak hmanh khi kawl ralhrang le oh sorry kawl cozah nih bahu in nepi ro nol nei cadu chan chupo um kin si khi vialte kan ngah hlan lo te kanmah nih nu hrin covo kan timi te ku ṭhan piah ṭan khunh timi kan neih hlan lo chung a dir ding an si Kha ca kum nga kan kal cang ca mipi zong nih kan lung a fim awk bak a simi timi cu tuni tiang ah CDF hi ka do bal lo ka hua bal lo ka dirpi pang hna keimah zong CDF ai thokmi Thantlang CDF ai thokmi sport ah hmanh ah number pakhat pahnih pathumnak ah telmi ka si ka chawva zong ka si kho tong thomi ka si nain kum nga chung a kal cang ca lungfian hau kan nau nih ka phun kan phone duh la lo an ti sual ahcun kha Nanmah tein decision chia cio ko. Thluak nan nei ko cu teh. Mipi zong mu. Kan nau le zong. Ka ti kha hriam kan cung um ahcun kan lung kan tuk cu ka rak chim bal. Keimah hi kha nan ka theih ko le Salai Ngun Ceu Cung cu pe nga le paruk hrawnghrang te lawng ka si cu. Pistol kai naih ka motor ah khin pahnih kai chiah pistol. Minak pe ruk pa zong ka ṭih lo cu. A ruang Vua usih law, oi ka beng seh law, ka choinak hmanh kai thei la lo cu. Meithal kai tlaih ruang te khan ka lung a puam cu. Ka ṭih lo cu. Meithal timi hi a hman zia kan thiam lo sual ahcun kan hrawktu, miphun hrawktu, ram hrawktu men kan si ko la. Meithal timi hi a hman zia kan thiam sual si ahcun dothlennak pi miphun luatnak ca si ko. Kan mino zong ruat u. Ram hrawktu na si la. Nangmah bawi duh le nangmah lal duh ah sin Austral han si sual cun na lo lai. Cun suphuai na hmuh timi hi number one step one ka chim cang. Ral tuk tum cu A B C in kal tawn. A um A kal lo cun B kal hau. B wak lo cun C kal hau. Kha pathum kha one two three khi a kal peng. Biuha zong then hau. A hram thok ah kanmah zong cu miu hi van ting thluahmah in minawng han kan tai ti kan ruah. Miu kan tingnak miu ah kan khua, kan nu kan pa, kan u kan nau, mipi an um ngam lo. Cucaah cun miu pakhat ting hi ral tei a si lo bantukin kan ting ciami ah chuhmi zong ral tei si hlei lo. Teinak lam a tampi her si le hnuak pe te lal te. A kha vial kha si seh law lungfim za cang. Mipi hna kan lungfim seh. Kan ralkap zong kan in dawt hna, kan in hua hna lo. Lungfim zau kan dir hmun peng kan dir la. Pawcawm ruah ah siangkai si, siangkai si tang cheu thok si. Engineer na si duh ahcun tang hra on hau cu. Cu si lo tang hra on duh tang cheu ca peng cawn nga lo cu. Kum nga chung kan kal cang. Tang cheu ca peng ka cawng la le engineer ka si hlan tiang tang cheu ca ka cawng la ti va nga lo. Nem mam. Tang cheu ca na cawn min doctor engineer na ngah kho la lo. Tang hra na on hau. College na kai hau. A har mi kha na pah thluahmah hau. Timi kha maw ka chim duh mi siseh ka lawm eh. Si, kan kut kan beng lai. Si, kan i lawm tuk ah pacung zeipaoh si khum ah hihi mipi nih kan theih dingmi a si. Mipi nih nan theih dingmi cu funtom a duhmi phu kha i fun kan miphun i fun a duhmi lawng te kan si caah i fun a duhmi kha thazaang pek awk si ko. Sihmanhsehlaw kan i fun duh lo si cun mipi nanmah nawl ṭhiamṭhiam a si. Nanmah nih kanmah nih mipi pawl thazaang pe u pe hlah u timi kha zeihmanh chimnak nawl kan ngei lo i kan chim khawhmi zong a si lo. Mipi thinlung puttu kha si ko. Phu khat te lawng um a duhmi kha Khrihfabu te hna zong ah hin CBC va pehtlaih lo, CBC USA ah va pehtlaih lo, mah te lawng um duh hei ti bantuk te hna kha Khrihfabu zong um ve ṭhiamṭhiam ko. A ngah ve ṭhiamṭhiam ko, mah kha anmah nawl si. Sihmanhsehlaw mipi nih thazaang pek awk le pek awk lo tu cu mipi nih biakhiahnak nan tuah kha a ṭha ko. I cucaah cun Pucung a van chimmi ti kha aho aho fanam nelhnak um lo tein cu a van chimmi ti ahcun van chim ta ka duhmi cu si. Pu Siang na ka halmi kha hnu deuh ah keimah cu van in let te ko ning law hika hin Ṭam Ha Hmu chim a duhmi um lai caah Ṭam Ha Hmu nih van chim ta seh law cu dih cun Cin Cin nangmah nih update tuah pah in hla fung khat te na kan sak piak khawh cun van update tuah pah in hla van kan sak piak dih law cu dih cun keimah zong cu tlawmpal te Pu Siang nih a hal caah leh lo kha a nuam ve lo i ka van leh ve te lai keimah zong cu chim caan ka ka hei chim bal ve lo i ka hei chim ve phot te lai cu cuti cun siseh law a ṭam ha hmu nangmah sinah biahalnak um lem loin zeitindah kan ṭhawn khawh lai CNF CNA hi CNA caah thazaang a aumi kan si caah zei bantuk in dah mipi nih thazaang na kan pek a hau mipi nih zei bantuk in dah nan kan dirkamh a hau cun mipi nih tah nanmah hi zeitluk in dah bochan awk nan tlak ve rih ko maw nan dirkamh ve rih ko hna maw nan kilven rih ko hna maw ti te kha van chim ding in upatnak he ka van in sawm e ka lawm tuk e. Hello, hello. Voi hna caan a kan pe ṭha ca kai lawm. Kan pu lei nih tampi cu an chim cang ko i a tling ngai ko i cu a tampi kha chim dih hmanh i um lo. A kan bawmtu nan cung kha tampi kai lawm ti kha chim ka duh i atu kei nih dothlennak kan kalnak hi Tahchunhnak cu zumtu zei kan ti lai yoci-tu nih tu re ka ti lai maw zum zumtu he kan lo ka ti nak cu zei ruah ti cu zumtu lo cu harnak kan tong popo hi a zum tak le zum tak lo timi khi a lang tawn. Khi harnak kan ton tikah mu khi hla te hna va sai thla cam sawsawh ka cu nga lo zumtu nih hi tuahsernak kha hau. Cu harnak kan ton tikah khi kan zummi khi a fek deuh hau. Khi kei nih kan thlarau lei si ko selaw atu cu bantuk hi kei nih ram le miphun ca ram ram kan daw kan ti tikah khi harnak kan ton lai. Buaibainak kan ton lai. Cu tikah kan lu dong maw tu hi. Cu ruangah miphun le ram caan kan tuah tikah khi harnak kan ton paohpaoh khi a lu dongmi cu ram daw tak lo ti kha ai fiang ko. Cu buaibainak tlawmpal um tikah a lungdongmi cu ram le miphun ai pe taktak lo ti kha si ko. Cu ruangah tu lio hi cu i fiang cang si cang. I fiang lo mi an um lo. Cu ruangah kan zumnak tlawm, kan zumnak fek lo, ram le miphun cu kan dawnak fek lo. Kha si ko. Kan zumnak fek te le kan miphun ram ca hi kan dawt tak si cu lungdong di um lo. Tu kan pu le an chim bantuk i mi pakhat te pahnih te kan um hmanh i a hmanmi kan ti i kan zum a fek te i kan zum ko hi cu kan ṭuan dih si ko. Harnak cu kan tong lai. Beidongnak kan tong lai. Sinain khakha lungdongnak kha i la lo i thazaang i la na le kan fek donak tu siseh ti kha mipi le tu kei nih ram chung ummi kan nu le kan pa hna nan sinah chim ka duh i atu kan pu lei zong nih fumtomnak an tuahmi khi thaza chuah cio i thaza pe cio kha biapi cemmi si ko i pakha le pakha i sui seh pakha le pakha i that chia ti nak zeihmanh i chuahpi lo. Cu ruangah kei nih Pathian a zummi kan si bantuk i kan thlarau lei siseh kan taksa lei siseh mi dawnak kan nei hau. A phoisi zong khi i soisel khi zeihmanh i Pathian zong nih a duhmi si lo. Cu ruangah a ṭha lei kan ṭanṭi hau ti kha kan thinlung chungah um pe seh law atu kei nih Chin miphun cu kan sifah tuk i kan ram chung zong khi he mah i eidi hman i har tuk tikah ludong i a ralkap sinah kan um cu a ṭha cang ko hnga lo maw kan tei lo i tei lo i ral do pe le thi pe hi zeidah sullam um ti kha tampi biahalnak zong khi a um. Sinain atu khi thi kan duh ruangah cu sifah kan duh ruangah dothlenak kan tuahmi si lo. Kei nih dothlenak kan tuahmi cu hi tlui kan biana lei siseh cu kan sin in minung pakhat kan si kan covo kan neih khomi cu nu le pa nei ve komi mah duh ni paoh i khuakhal lairel a nei lo i amah nih a duh ni paoh i kan u le a duh ni paoh tho a kan ti duh ni paoh ei hlah a kan ti duh ni paoh kal a kan ti duh ni paoh a kan thah a kan velh amah kutang ah um pe ai cu kan thi zaw poi lo cu kan do cu hau cu atu Pathian Pathian hi kan zum kan ti le kan har popo le thil ṭhalo mi sentan duhmi va tuah pe ko si law a zeidah sullam um kan zum na harnak kan ton ha a hman kan ti i hi cu Pathian duhmi a si lo hi cu Pathian a du a du lo timi zumtu nih a thei kha cu a taksa nih a du tuk ko hmanh i amah harnak ton ko hmanh i a i ko cu a in ko cu cucu kei nih Pathian a zummi kan si kan ti i harnak kan tong popo kan lu dong hi tlu i Pathian thei lomi nih hi tlu i a kan a kan tuahto le hi tlu i a kan thal hi tlu i a kan hrem le a cucu nih a kutang ah um dih ma kan duh a cucu ma an kutang ah sel bantuk i kha hi ei ti a pemi te va ei i caan te amah nih a kan tam ha caan te hna va i duni paoh i ei zong a lo duni paoh i bian kho zong a lo a cu ama mi au hlai kutang cu ma um cu kan duh rih Cu ruangah khatin zalennak kan hmuh duh kha cu atu bantuk harnak hi lu dong ti a si lo. Kan thi hlan tiang kan ṭuan hau. Atu lio kan tei lo cu hmailei chinchin cu teinak um ti lo. Atu kei nih zei ruah dah hi thil hi kan har ti cu kei nih Chin miphun cu a pe tlang le khi a fil tlang khi king dang tuk tikah khi fumtum khi har le si. Atu lio hi cang ṭha si. Tu lio hi amah bantuk i fumtom kho lo nak khi zeiti dah kan fumtom kho lai? A ca caan ṭha kan hmu lio khi a si. Atu kei nih Chin miphun lo kan domi si lo. Taita cu Kawl amah miphun hrimhrim zong nih a do lio si. Zeiruah si ti le mi au hlai i a ṭhihruaimi an thil tuahmi a ṭha lo cang si. Cu ruangah amah le mah in do zeiruangah ti cu Kawl miphun na do na daw maw ti cu Kawl cu a daw ve ko lai cu ta. A miphun cu daite um i himte um cu a duh ve ko cu ta. Asinain a mipi a hrem da le a mipi a tuahto da kha a duh ve lo i a do ve a si. Kei nih taita ching cu chim ding um ti lo. Annih cu boda boda cio hmanh an do cu Mah ta i zeihmanh i ruah ding um lo. Cucun na ti si le ni kawl cu usan pe tuk ko. Zei ruah dan do. Amah ana si. A du ni po i thil tuah khona le mi du ni po tha ya hmiat ah um lo. Ma ruang khi an do ve mi si. Kei ni cu ba ta yi loi pe tlai di. Cu yo ya yi cem hu zoi pe tlai di. Cu ruangah kei nih kan tuahmi cu a hman bak mi si ti hi kei cu ka zum tikah ka lu dau lo. Zeiruah ti cu atu hi mah bantuk i dawhlai i tuah sual si ka zam na sau tuk cang lai. Keimah i ka zum na hi a fek. Keimah kai tim hi ṭha te ka hmu khawh. Sinai kan lungi le tukah kan phan na hi a rau ngai. A tuan te i fumtom khawh si law thaza chuah cio si la tu cu teina cu kan hmu bak lai ti ka zum mi si. Cu kei nih hi i din si law Zei hi dah kan tuahmi hi a sullam um ti lo. Cu a thi ciami ram le miphu cu ai pe ciami khi zeiti hi dah kan cham lai. Cu kan ram hi a hau hi dah a sal lai. Kan zamh di lai i kan ram hi hau hi dah chimpi hi tlu i ai daw ve mi hi tlu i kan ram kan holh le kan ca kan cawnnak kan awka te hna zong khi mi nih du nih pa kan ṭhihruai si law Chin miphun hi kan miphun tlau dih lai i a zei ti dah kan dir kho te lai kan dir kho ti lai lo. Cu ruangah atu lio hi kan miphun a tlau lo nai cu kan dir cio hau ko thaza kan chuah cio hau ko kan thaw cio hau ko kan lungfim hau. Thahchiana le soisena lo hi i ti di si lo. Kei ni cu kan ṭhancho kho lo na cu kha si. Pakha le pakha i soise. A tlawmpa hruaitu te hna hruaitu ṭha te hna dir i dim ka dirkam i va bawm ai kha cu zeiti dah ka soi lai le zeiti dah ka thla kho lai ti phun thinlung kan nei cu chimi phun kha ruang khi kan ṭhancho kho lo. Ba ta ye lei zau si seh. A khua pe tlang zau kan si ko. Kha chung zau khi va zau a ṭhan kho lomi khua cu ai thei ko bu an tam lai. Cu tlangria kan thaw lai ti i amah a khua le a ram cam hai thaw duh lomi an tor lai. Hruaitu no bia an ngai lai lo. Mah khua kha cu zeiti hmanh an ṭhancho kho lai lo. An khua zeiti hmanh lungruan a um lai lo. I bia na lei zeiti hmanh i an thaza ṭhong kho lai lo. Bu pen tam tuk cu hruaitu pakhat le pakhat in soisel lai. Mah hi keimah thiam cen te bu an dir lai. Mah bantuk cu zeiti hmanh ah khua hmanh nih a ṭhangcho kho lai lo. Cu bantuk kei nih Chin miphun khami thinlung kan nei pe chung cu zeiti hmanh nih kan fumtom kho lai lo. Thazaang kan ṭhong kho lai lo. Cu ruangah mah hi kan lu fim hau cang. Kan thei maw ti kan thei ko. Zeiro kan duh lo. Keimah ti na thinlung kan nei cu Pathian zong nih duh lo. I uar tuk le mah le mah i keimah ti khi cu set khi center khi te ko khi si ko. Pathian nih vancung i a lam khi zei ruah dah si keimah hi ka fim ka, ka thiam mah bantuk ka ti kho ko ti na ruah na nei ruah khi Pathian nih vawlei hi zei kan ti a thlam i si. Sentan kan ti ko lai maw? Ta ka pin lo e. Khami thinlung kan nei chung cu zeitin hma dai na hi a dai a dai bal lai lo, a dai bal lai lo kan ram hi. Kan thinlung tu khi i ser hmasa si. Kei ni tu khi i ser hmasa si. Amah i miphun va soisel le hruaitu va soisel ai cu keimah hi zeidah ka si? Kei hi zeidah ka tuah khomi si ti. Kan tuah khomi le kan sini te tu khi i cohla ko si. Lu thiang te i mah i kan thinlung kan nei kho cu zeihmanh i buaibai na chuah lai lo. Cu keimah ti na thinlung hi thlau si law dawna pakhat le pakhat i dawna nih hi kan ram hi ser si law pakhat le pakhat i bawm cio si thaza chuah cio si ti kha kan mipi lei kan hriamtlai ve mi kan unau phoisi council hruaitu kan ralkap dihlak kha chim le nawl kha kan duhmi si tampi kai lawm. Kut kan beng lai. Si. Ṭamha hmu cungah kan i lawm tuk. Ṭamha hmu hi pakhat te comment ka van rel ta lai i na min ka rak chim tikah ka palh sual i a hmur i ka hmur nih a ti khawh lo sual cun na min kha ruah zia rak thiam te law hikan comment na ṭialmi kha Beilo tlah chai chai ti Mara tlangval ha kho holh thiam tuk cang e ti a zei paoh si ko ma ke tu a chai chai kan i lawm Mara tlangval si ti lo na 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 phe phun dang rak ruat hlah fa pakhat ngei cang tu hi vai tlangval si ti lo mu along ti lo vai zei ti awk da tha tlangval na ti i amah zong nih aa zumh sual lai ṭam ha mu tlangval an in ti paoh hin tlangval pungsan in ni hlah law zei paoh si kum ah si kan i lawm kan ṭam ha mu hi zeitluk in dah a thinlung put a ṭhat a biachimmi kha zoh u zeitluk in dah a thinlung put a ṭhat i zeitluk in dah a khualkhuaruahnak ṭhat kan nih ta zei bantuk thinlung put in dah kan um Hakha Thantlang hrimhrim zong hi zeitindah kan um ve zoh hmanh u zohchun awk tlak ralbawi cu mah bantuk hi dawn si cu hi bantuk hi dakaw CNA an um ve cu mah pawl zong hi tlawmpal te khi mithmai zahnak le thlazahnak te hi kan miphun nih ngei ve pah tuah hna usih. Atu kan chimmi hi pakhat le pakhat i dohmi si lo, thin a langmi, chunglei a langmi thil dawh kan chimmi si hi. Cucaah cun mipi pawl pakhat le pakhat i doh bantukin nan hmuh sawsawh, thangchiat bantuk nan hmuh sawsawh lo ding kha atu cu kan miphun hi a fiang pah cang ko. Hei chim ko ahcun funtomnak a duh deuhmi kha duhsa duhsa an i fun te lai i funtomnak a duh lo deuhmi paohpaoh kha cun mipi nih ṭha tein mipi sungphiat chat ah a kal te ko lai. Hi hnu kum hnih thum ahcun aa thei te ko lai duhsah duhsah tete in. Hi mipi pawl cung tu ah khan a biapi te lai. A donghnak bik cun mipi kha sungphiat chat khi bia a khiaktu cu mipi kha kan si te ko lai. Cucaah cun kan ralbawi hi zoh u zeitluk in dah zaangfak si thinlung thiang a ngeih ti te kha hi kan kan ralbawi kong te van chim ta ke van peh par ta ka duh ve ka lawm tuk e Cin Cin nih update a van kan tuah tak lai i zeizat dah aa duh ti zong kha van kan thanh chih law hla ka sak chungah mah zat te kha rak kan rawn piak u law thongkhat a tling lai ti bantuk te kha request nak van kan tuah te law mah dih hnu cun Pu Siang sinah kan kal lai Pu Siang kha biahal duh ding tete a ngaih sual si si le van kan hal ve cio ko selaw mah ti cun mah dih cun Pu Cung sin tu ah kan kal te hna lai siseh kha chinchin ka lawm. Hello, siseh update ka rak peh colh lai. Ceupi sushi nih dollar 300, cun Sui Thai dollar 50, cun Cung LIC timi min in dollar fang 25 rak lut i atu tiang kan hmuhmi dollar 975 si i thongkhat a tlinnak ding ahcun fang 25 te a duh i zeikhom si ah thongkhat a tlinnak ding in teima hram hna si lunglawmnak zape kan vun beng ta hna lai. Kan i lawm tuk petu vialte Bawipa nih a let in thluachuah in pe ko hna seh. Atu hi hla peh ding sele fang 25 tal cu ka kawl kho ko hnga lo ma ka ti pah na tein mipi nan kut ah khan a um mi si na tung vun si rawh cang hnu ah hin cun a a hlan bantukin request tuah le tha pek zong cu a vun zor deuh ngai cang i nungak hmai ah sin si kho selo hi bantuk ah cun ka nau khun khun khi vun hman khi ka duh ngai ve tawn nain tlangsang cung en mi Chinram timi hla ka rak sak ve lai i midang nih si khuma cin cin vai na par ziam rih lo e nan pa zong nung fawn lo e nungak na lo rih ko kan ti lai cu tlangval pawl nungak zong rak zo rih ko law tuzan cu zei pawl si khuma siseh ka vun ten ta. Siseh a hotel nih kut an sam lo sile ka hin ka u le u cung he pu siang hen um ko le kan hangam ko an mah tal nih vun rong ko na si. Lairam kan zam tak lai lo an ti bang chinchin. John Lian Hlawn Ceu hla lei in Hla lei in Chinchin nih Lairam kan zamtak lai lo timi kha kan sakpiak sehlaw an ti hi. Aw, eh, Lairam kan zamtak lai lo tu si lai ti aw siseh. Sile anmah an duhmi te ngah ko. Lai miphun cu kan ram a har, tlanglo thlaw in kan bar. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran ee. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zamtak. Lairam dawh te mitthli he a ṭap tawn ee. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar. Kawlram cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zam hna e Lairam lungkuai in a ṭap. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam phun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mirum milian mi sang kan tlawm tuk ee. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Hello. Kan ko bek lai. Tha kho tuk. Ṭamaha hmu, ṭamaha hmu nih mah hla a ngeih cu aa lunghmuih tuk lai ka ti. Cincin mah hla ti na sak hin na aw he aa kaih bik khun rua ka ti. Mah ah hin na iang a lang khun rua dah ka ti. Zei paoh si khum ah kan i lawm tuk i update te kha nangmah nih von nolh law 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 na sak chung khan an von in kuat i mah pawl kha a hlei zong hlei men lai. Mah ca cun kan caan kha a dih pah cang lai caah khan ti na update piak manh sual hna lai lo. Keimah nih remh awk tete keimah sin a khuami an ummi ka von remh pah ve te lai. Hello, siseh, fangkul le fang nga lu ding hman ka vun tih ngai nain Bawipa tha kan bochan mi mipi nan um hrat la tam tuk la ka tuah hlan. Wow, tu hrawng khin au ngol hman khi ka vun duh pah. Siseh, Uk Cin Thang family nih dollar 50, cun Van Sui Uk nih dollar 50. Dutiya Buhmuci Mama coffee dinnak caah tiah cun Biak Lian Ceu dollar 50 a rak rawn ṭhan i kan ralbawi Mama caah tiah cun Sanzi kan unu Sanzi nih dollar fang 20 le fang nga duh kan ti caah salai dollar 30 a rak chap ṭhan rih. Cun Za Uk nih dollar 50 a rak rawn i Cincin hla a kan sak piakmi lunglawmhnak caah ti John Lian Hlawn Ceu nih rak kuatmi tu si sorry si Za Uk min in rak lut i John Lian Hlawn Ceu nih dollar 50 cun Mang Ceu dollar 50. Mang Ceu. Oh sorry Mang Ceu min in rak lut le Bachit Cia in a si. Bachit Cia in nih dollar 50 a rak kuat chih i atu hi dollar 1000 le 200 le fang nga hrawng hmuh dawh kan si. Ka vun update pah in ka total pah tikah hin dollar fang 20 le fang nga aa duhmi cungin dollar 1000 le 200 le fang nga hrawng hmuh dawh kan si. Lunglawmnak zape kan beng ta hna lai. Kan i lawm tuk hringhran. Mipi vialte pumpak in kut samhtu vialte Pathian nih le za in thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. Siseh, keimah caan ka van la ve ta lai. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk mipi pawl tuzan kan ralkap nan dirkamh hna, kan ṭamaha hmu nan dirkamh, mipi nih nan kan dirkamhnak he te hi a lang peng. Nanmah dirkamhnak thawng tein kum nga tiang nihin cakdot cakdot tein kan kal lengmang i ṭhawng ngai bantuk tein nihin ni tiang hi kan ralkap nih an kan bochan ve. Kanmah bochan si loin mipi nih an in, mipi hi an bochan kan in bochan mi hna nan si. Mipi thawng in nihin ni tiang kan kal khawhmi a si ti te kha van chim ta ka duh. Pakhat lunglawmhnak taktak simi cu Uk Cin Thang kha kanmah Colorado si mu. Colorado Denver kan ralbawi ca ti si kha. Cun pakhat lunglawmhnak a um chinchin rihmi cu atu ah hin zoh hmanh u hi bantuk caan i hi kongkau kan chim man ah hin Pu Run Lian kha nan van theih lai. Pu Run Lian TTF ah khin uh, hruaitu pakhat a si ve secretary cang rua dah ka ti mah nih nan tlang aunak ca sawma te kan bawmh ve hna a ti sawma a rak kan kuat zeitluk in dah thinlung put ṭha a ngeih hi tikah hin minung hi pakhat le pakhat kan i dawtnak Pu Run Lian kong te tlawmpal van chim dah ka Pu Run Lian te hna GTRO lio tein ummi an si ṭha tein rian ṭuan ṭimi thinlung ṭha ngai te ngeimi an si. Pu Run Lian te hna mu Pu Run Lian atu hi ka na cungah de Colorado Denver si na cungah kan i lawm tuk hi bantuk na kan dirkamh mi hi hi bantuk kanmah zong nih hmai le dirkamh khawh kan in zuam lai nangmah hi na rian ṭuan ning zong a ṭha i thinlung put ṭha ngeimi zong na si na cungah kan i lawm ti te kha a hlei tein hika tein van chim ta ka duh i Pu Siang nangmah sinah kan vun kal lai i nangmah nih vai hal ding tunai khan na ka halmi kha tlamtling in fiangfai in ka theih khawh ti lo caah khan nangmah nih na ka halmi te um sin tlawmpal te a tawi nawn te tal in van phit khawh ka van zuam ve lai i van nangmah sinah caan ka van in chanh ve lai cun keimah nih bia loihnak tawi te cu ka van tuah ve te ko lai ka lawm e mah dih cun pacung sinah kan kal te lai. Ke siseh kei tuzan hi voikhat bia ka chim pin khan cun biachimnak kha ka ngei ti lai lo ti kha ka rak chim ciami kha si i ka chimmi kha a za lengluang ko i mah kha kha ka chim ciami chungah khan pakhat hmanh hnuh dawh ding ka ngei lai lo timi te tu kha ruah ciammam ten ka chim ko timi te kha van ka theih piak ṭhan u timi te kha van chim ka duh le pu pawl kha a hlei khun request ka van in tuahmi kha phundang ka lo ngai a ruang cu speaker nih hot request tuah timi kha a um bal lem lo sihmanhsehlaw miphun ram ca hi chan chan nai pe na cawl na caang ve kan zoh lengmang tikah kanmah nih kan theih leng tiang man kan theih lai te ka ruah a ruang bik cu kanmah nak fimfim doctor pi hin sia pastor pi hin sia bia nan ruah nan khe nan chim rel peng tikah tampi na hmuhmi kha um theo lai cun kan ram sining zong hi nangmah na si khawh tawk in na chawnh theo lai tiah ka ruah i cun an chimnak ka theih lio ka theih ning si sia cun na no lio te hin Mandalay hrawnghrang zongah keih hmu hei ti bantuk hrawnghrang zongah khin rian na tuan bal i zei bantuk in dah keih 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 khi a cawlcangh ning le phaisa lut chuah zong na theih theo lai dah cu a si caah kan Chin ram chungah keih kan lak ning le a hlan lio dirhmun in keih an rak lak ning hrawnghrang si zongah kan miphun nih te mah hihi kan mipi nih teh an i ṭhathnem maw asiloah kan mipi caah khingrit maw kan si maw a dik ko dah timi ti kha tawifiannak zong siseh cun nangmah nih khan caan man zoh ko law tuzan hi mipi zong minung 450 60 kan si ko caah khan i ningani si ko caah khan caan zong kha ui lo te khan te na hmuh ning te kan Chin ram chungah CNA pek CDF pek aho phu pek an sia kei kan tuah ning vialte le khua khat le khua khat karlak i kan lak viar mi nih siseh hi kan dothlennak muru hi te kan kheng taktak maw hi te a sining a si ko maw na hmuh ning na cuanh ning zei ah dah hi kei phaisa kan lak mi hman ding a si ei ding maw si maw lam le sul remnak dah si hnga kha vialte zong kha na hmuh ning te kha van kan chim fian ko tuah law mipi zong nih nangmah nih na awka kha hot dirhmun si loin speaker dirhmun na an theih bal ve lo caah khan an voi khat theihnak zong si lai i nangmah nih na duh tawk te khan na lung da riam te kan chim ko tuah lo timi te kha request ka van tuah mi te kha si tampi ka lawm e. Siseh e, ka lawm Pu Siang, hika hin ka rian ṭuan ṭi hawi hna, Khun Khun siseh, Cin Cin siseh, Pu Duh te nan si ah, hei kan Pu De te nan si ah, ah Chinlung Media ka team, cun USRC team ka aiawh lai lo. Tuzan ka chim tikah hin mah ti na ka hal tik hin ka lau pah. Cun a chim zong ka chim bal lo. Kum nga chungah hin hiti hin keimah hi ka chim bal ve lo. I Thantlang GTRO lio ah khan Thantlang nih voikhat te an rak ka sawm i mah ahcun bia ka rak chim ve i 1200 ma si 1800 hrawng te dik mipi nih an rak ka dirkamh ve i ka rak khi tangka te ka rak hmu piak ve hna. Khadah ti lo cu hi bantuk hin ka chim bal lo. Na ka halmi cu a ṭha ve ko. Pakhat te ka luh hlan ah ka van chim ta ka duhmi cu tlang kan au tikah kan au tikah kan umnak hmunhma kan ralkap hmunhma kanmah nih kan chim pakhatnak. Pahnihnak ah kan ralkap a bawmtu minung a khua kanmah lila nih kan chim ṭhan. A pathumnak ah kanmah lila nih CNF, CNA, CDF a ṭhat lonak kanmah tlangau lila nih kanmah lila nih kan chim ṭhan. A palinak kanmah lila nih kanmah ralbawi lila nih kan ṭhawn lonak bikpi kan ṭih bikmi kha ral nih an rak kan tuk i kan ṭih bikmi pi kha kanmah lila nih online ah kan chim ṭhan. Cun a donghnak ah drone pakhat cawk kan duh ruangah khua pakhat kha na cawk khawh lo ruangah nang cu phu khat men na si, mibu menmen na si tiah chim hmangmi zong online ah kan um cu. Cu vialte nih cun an chimmi kan chimmi vialte nih cun zeidah a sawh duh ti sin ṭhanchonak pakhat hmanh a muru a khenmi um lo. Zorchuknak lawng te si va zoh hmanh u tu ka chimmi kha. Cucu keimah chimmi si lo mu, midang chimmi si mu. Aho aho nih nan chim cu nanmah tein rak i theih ko u law. Cucu ka chimmi cu keimah nih chimmi si loin nan chimmi chung in si. Ruat u zeitluk na ṭih nun. Kan ralkap umnak hmunhma nan chim, ralkap ca tlik hau cang ṭihnung tuk. Pakhatnak, pahnihnak a cawmtu hmailei ah hi kan ralkap cawmtu mah hna khua dawh an si tiah mipi hmai nan chimmi kha ralhrang ca a poi tuk hringhran. Cun ralkap phu a ṭhawn lonak hihi hihi kan lohtlaunak chinchin a si lai ti te hna nan chimmi kha ralkap ca indirectly in ṭhawnnak thazaang nan va pek kha si. Cucaah cun kan miphun caah cun ṭhawnnak si bak lo, hlawknak si bak lo. Kha pawl kha kan ngol hau cang. Kan ngol bak a hau nihin hin aho phu aho phu kan si ah. Cucaah kha bantuk kha kan miphun chung um hlah ti ti kha ka van duh. Cun atu nai kei kong te hna van kal si. Mandalay ah keimah hi tanghra a awngmi ka si. Mandalay in tanghra ka awng. Muro in cu sinin a awngmi ka si. Hakha ka phi. I tinchia in keimah hi mathematics in Kalay Degree College in kanmah lio kha cu degree college si i kan dih tikah khan cun kan dih tiang ah khan degree college in a dihmi ka si. University an von thlen khan vai degree zong cu va la ve mi ka si tiah keimah pumpak cu va si so mah lio ah khan siang kan rak kai ṭimi pawl cu Thantlang ah cun Cung Hnin hei ti te pawl hika hin Salai Chan Duh Ceu hei ti te pawl he khan rak kai ṭimi vai a rak um information in Chin Chin University ah information member pakhat in a rak um ve mi second year hnu khan cun ka rak si ve. Sihmanhsehlaw kha kong te kha keimah pumpak kong te si i hi kan dothlennak atu bantuk khan cu i tanghra ka on dih le cang te cun Mandalay ah ka um i Mandalay keih keih li ah khin volunteer vai lo a pe in an rak ka luh i ka rak lut. I cu dih hnu ah company nih an lak hnu ah keih khi lilan sui keih ah khin zeitin dah ka um ti sin keih kong kau te chim ka duhmi cu keih ah khin zeitin dah ka um cun keih li ah ka um. Sayin si zong ka rak um bal keih li ah khin. Tambu si se khan khi Mandalay ah keih li a um nan theih lai. Tamba Uti si se khan, Aung Le si se khan, Nai kan si se khan, Suicin si se khan ti a um. Pali um. Khi pali khi cazin ka rak check. Sein ka rak check. Zeitluk in tangka a tor khi ka theih. Laitlang kan keih khi cu nan theih ko khi. Tamba Uti si se khan si khi. Nan theih ko khi. Kha lio hrawng ah cun Sangzual te motor pawl hrawng hrang lawng a rak kal rih. 98 in 2000 karlak hrawng hrang mu. Kum hnih chung hrawng hrang ah khan. Mah ah khan rian ka rak ṭuan ve. Cu tikah khi Kawl ral Kawl ram min Mandalay in khin Laitlang tiang rak kai ah khin kaih hnih hrawng hrang te khi um. Ṭummi pungtin piah hauhnak cu tan suai chan hmanh ah khan vui hnih hrawng hrang te lawng ṭum hau i kaih kaih hnih hrawng hrang rak um. Rungtlang hmanh ah khin ṭum a hauh lo caan um. Kaih kha mu va check hau ti lo anmah tu khi cungah an rak kai i rak check tiang khi rak si rak ṭumter diang hmu um lo tangka pek hmanh cu cu tambu si se khan le bingkhun men men ti khi rak si cu hei ruat u law a pical mi kaih pahnih lawng um mi kha tan suai chan ah cun cu hong um i NLD chan ah hong si ciam ma mi ruat u law a lo dih ma kha kaih kha a dih bak mipi kha zalong tak kan tlun kal khawh si kaih a dih a kaih hrimhrim kha um ti lo a um zong a check kha um ti lo zeihmanh um ti lo khat tluk khan kan ram kha a zalon bantuk ah kan hong tla khi kanmah zong cu 2019 ah kan tlung cu mu zeitluk in dak a hong zalon cang hmapung tin piah hau lo zeihmanh piah hau lo a zei chak hmanh hau lo a hong nuam ngai cu lio hrawng hrang ah cun vei CNF CNA Chinlung khua zong cu ka va phan ve i ti a nuam ngai te zei ral hmanh um lo cu tluk cun a rak ummi dirhmun kan si hna. Cu kan rak si tikah Atu kan dirhmun khan tlawmpal te van tahchun ka duhmi cu atu kan dirhmun cu zoh u law Hakha in Hnaring tiang hin kaih zeizat dik um hnga hi zoh ko hmanh u. Hakha in Hnaring tiang khi kaih zeizat dah um hnga? Hakha in Congthia tiang khi kaih zeizat dah um hnga? Hriphi tiang khi kaih thum hrawng um rua chim duhnak ah ka thei tuk lo keimah nih cun ka rong um in nan theih deuh lai. Ruat u cu kaih cu zei dah si ti cun a tuah a pian in tangka an lak. Aho nih nan lak cu ka thei lo i CDF zong nih nan lak va siseh, CNA zong nih nan lak va siseh, a zei ah nan va lak siseh, zei ruang ah dah nan lak kha ka thei lo kei cu. Kaih timi sullam hi zei dah si hnga? Kannih kan rak lak lio cun motor kha a kal i ṭan thum motor nih ṭan ruk a phorh si ahcun a hmaan. Sinain ṭan riat a phorh cun ṭan hnih man kha kan lak. Ṭan hnih kha hlei in a phorh caah lam kha a na tuk kan ti i ṭanpu an ti caah ṭan hnih kha hlei an lak. Ṭan khat ah 250 an rak lak si. I cu an lakmi tangka in cun mah lam kha an remh. Mah lam kha a ṭhat khawh chung ṭhat in an remh. Hi a miakmi anmah nih company le sipin taya nih an lak. Ram lam remhnak khan lak si. Bingkhun an ti hoi. Bingkhun an ti ca miu owin lam remhnak ah khan bingkhun kha an lak ṭhiamṭhiam. Kaih ah khan. Cu ruang ah cun kaih tangka pawl hi an rak lak. Cun cu ruang i kaih tangka pawl an rak lakmi cu kaih cu an rak remh i cuticun kan ram sining pi kha rak si. Asinain nihin Chinram kan cuanh tikah ngeih a chia ngaingaimi si. Ṭawhlan i a tuahmi ka van in hnor hna sun ruah zia ka thiam lo. Ṭawhlan i a tuahmi pawl hi ti kluk kan ti lai cu sanpiuh ei awk le ti kluk din awk hmanh ṭhi ṭhan a rak ngei lomi minung pawl nih khan atu cu an sui ṭhi hi caw kolong tia tia si cang an ti. Cu bantuk ka chim cu a zual tlawmpal thinlung a fak sual lai caah a ruah zia ka thiam u law. Cu bantuk in aa chuahmi ṭawhlan i chung i a ummi phu kan tam tuk cang. Hlan lio ah inn phawk chia tein ummi kha Rangoon ah ṭaih khan han i zi ko kan thei hna lo. Aho an si taktak va chim awk va ṭha lo. Cu bantuk minung a ummi kan tam tuk cang. Ṭawhlan i chung minung ah hin. I cucaah ka chim duhmi cu atu ah khan kan kaih pawl kha zoh hna usih. Kaih zeitluk in a tam. Sihmanhsehlaw mah kaih vialte tangka kan lakmi nih khan mi zeidah kan lak hna ti si ahcun kanmah khuami daw kan lak hna hi. Kanmah kan khua le kan ram te daw kan lak hna hi. Sina belte in ka chim duhmi cu kaih i kan lakmi tangka te hna hi a taktak a si ahcun kan ei paw ca si lo dakaw. Kan khua kan lam lam khat le lam khat ṭha deuh tein ser khawhnak ding ca dakaw kaih hi lakmi a si. Nan ei paw kan ei paw caah mipi kha vei kaih in va lak ding si lo dakaw. Nan duh ah ṭha tein khuami kan nung kho ti lo hi mah zat te kan pe ve u ti. Atu ah kan lak hna, a pian ah kan lak hna. Coffee thokhat hmanh khi hnaring a phak ahcun a ti ti awk ṭha ti lo ti si cu. Hi cu bantuk dirhmun cu mipi defend kan ti ṭung, mipi caah kan nung kan ti ṭung, mipi harnak petu kan i chuah sual maw? An kan pek duh lo zongah meithal he kan um cang cu. An kan chim ngam ti lo cu. Meithal he kan um cang cun an kan let ngam ti lo cu. A caan ahcun kei ah zeitin a si pastor tiang ṭhain ṭha tuahter an i huah cu. Kan ralbawi tiang an rak hna cu kei ah hin CNA ralbawi zong rak an i huah ko cu. Dai tein an um an ni men ko cu. Cu kei pawl ka chim duhnak a ruang bik cu kan tuahmi zei dah si ti hi kan thei maw? Kei hngak tal nih hin ta zei a si ti hi nan thei maw kan thei hnga maw ti kha si. Nan hngahnak hmunhma kan hngahnak hmunhma pawl hi ral a kalnak hmunhma a si fawn lo dakaw. Kha pakhat te tahchunhnak ah Kawl ralhrang nih a hngahnak Mandalay khin Hakha tiang khi Kawl ralhrang kaih ma tam deuh hnga maw kanmah Ṭawhlai ye kaih dah a tam deuh hnga ruat hna usih. Tangka kan pekmi ta a kan haltu ta hodah tam deuh hnga ruat hna usih. Cucaah cun mipi pawl ṭha tein ruat hna usih. Ka chim duh bikmi cu kan i ṭhekdarh dih lengah kan tangka vialte kha tahchunhnak ah Hakha Chuncung le Hakha karlak ah a hlan ahcun Chuncung lei in kauh si Hakha lei in kauh si hei ti bantuk kha si. Tahchunhnak keimah Hakha ka si caah Hakha lei kam kha ka chimmi a si. Zokhua lei zong mah cucu si. Zokhua lei zong a kaih um cu a kaih hi a tam tuk hringhran an ti. An ngaih a chia tuk. Mipi pawl nan mawh bak lo, nan chim ngam lo. Kan kan in theih hna. Hika tein kan chimpiak hna. Kei i ummi pawl nih zaangfahnak tein dawtnak nan ngeih si cun tangka fak tuk in rak la ti hna hlah u. Nan lakmi tangka zong kha ei paw ah rak hmang tuk ti hlah u. A si khawh a si cun nan lakmi lam te tal kha rak remh u. Nan lak fawn, a lam tal nan remh piak fawn hna lo. Cet nih a khuh dih. Hi cincin te hi kei ah vei an um cang i Chinlung an um cang khual lawng pa an hmuh pah cang lai. Fu hruai na cun kal awk ṭha ti lai lo. An kal kho ti lo. Ṭha lah seh le phung lawng te. Sinain keih ci le lak peng fawn, atu a pian lak peng fawn. Kha kha ka chim duhmi cu si. I keimah ka hmuh ning, keih i ka hmuh ning te kha si. Cucaah cun hawile hna, hi keih keih vialte kan ummi nih hin kan miphun caah ṭhathnemnak a pek si ahcun a ṭha. Kan miphun caah ṭhathnemnak a pek lo cun atu tein rak zoh ṭhan cang u. Chinland Council zong nih zoh u, rak zoh ṭhan cang u. Chinland Council zong nih hihi nan lakmi hi keih pawl nan lakmi hi Detantara asuya nih nan lak cun nan keih pawl lakmi tangka hi khoika dah nan hman? Lam tal nan remh ve maw? Lam nan remh lo cun hmai kum thok in remh rak thok cang u. Hmai kum 2027 tal i lam remh nan thok ve kun lo si cun keih man rak la ti hna hlah u. Nan ei paw caah keih man lak phung si lo. Zeitik hmanh ah mi zeihmanh nih an la bal hna lo. Ei paw caah keih man lak ti um bal lo mu. Nan ṭawhlai i a kal khawhnak caah, kan ṭawhlai i a kal khawhnak caah, kan phu a diar khawhnak caah ti men keih ce rak lak phung zong si lo. Ne set keih a si lo ti te kha cu keih kong te cu ka van in lehmi si selaw sinan ṭawhlai ni kong te pakhat te pel tein tawi tein van luh ve ka duhmi cu kannih hi zei paoh si khom ah i fun kan duh. A zei ti ni lan paoh fun kan duh. CNA a rak lut u ti kha si hlei lo. Pumpak keimah in ka chimmi si mu, zeihmanh ka ai awh lo ka timi ka si. Khua zei paoh in kan i fun khawhnak ni lan paoh in i funtom kha a duh dihmi kan si. Cu fun tomnak i thazaang a pemi paohpaoh kha kan i fun thluahmah hna lai. Cu funtomnak i thazaang a pe lomi paohpaoh kha anmah tein an i phe ve te ko lai. An a kam te ah an um an um an um la donghnak ah phu khat kha chuak la zo CPU CPA cu army ah an kai cang. Defense for in army ah an kai cang. An kan tei ko cu. Pheh thuh lo te mah kha cun kan tei ko. I kha cu el awk tha lo. Thlanglei Laitlang an si zong el awk tha lo an kan tei ko cu ta army pei kai cu. Pucung nih chim kha pucung na van chim mi te kha na bia kha ka vun hrawm ve ta ka vun hrawm ve ta lai i kum hra kai zong ah tang cheu. Kum kum 16 sianginn kai zong ah tang cheu. Zei dah si nihin ni tiang kum nga kan tuah peng ko defense ah kan i zi peng ko hi army pakhat tlin ding kha kan i tim lo. Army tlin ding aa tim lo mi phu kha mipi nih ruat hna usih. Thazaang kan pek hna lai maw kan pek hna lai lo nanmah nawl keimah nih va pe u va pe hlah u tinak kha si lo. Kei ka hmuhmi cu phu khat i aa fun kho dingmi kha thazaang ṭuannak kan pek lai. Pakhat te credit ka duh pahmi cu CN GTRO hlan lio GTRO ka a ngaih zong kan ngai hna. Nanmah kha rian zong kan rak ṭuanṭi bal i zeitik caan te hmanh ah kan pa le nan hmur ka fak le nan mit fak hmanh in nan rak zoh bal hna lo. Tuzaan nan kan ngai hna. GTRO kan unau hlan lio rak ṭuanmi pawl. Cun chim ka duhmi cu drone team upatnak Thantlang CDF drone team upatnak sang bik kan pek hna. Nanmah sin te zongah zei maw te kan rak thawh ve i zeital kan ti kho ve hnga maw tiah Chinland Club tein nan sin tiah rian kan ṭuanṭi ve lai tiah tangka zei maw te kan rak in kuat bal hna nan theih rih lai a ummi ah. I cucaah cun drone team upatnak fak tuk kan in pek hna. Raltuknak paohpaoh ah nan kal zungzal. Nan kal lonak Thantlang drone team a um lo. Amah belte Thantlang CDF nan kal le kal lo tu cu ka hngal lo. Nan va kal ahcun a ṭha ṭhiamṭhiam, nan kal lo zongah a poimi um ṭhiamṭhiam lo. Sihmanhsehlaw Thantlang drone team nan cungah lawmhnak kan ngei i kan mipi zong nih Thantlang drone team kha zoh an phu, bawmh an phu, tuahpiak an phu. Zei paoh si hmanh ah Thantlang drone team cu nihin ni tiang an cawlcang ning zoh tikah an ṭha ko, kan pale zong nih an dawt ko hna, an tlun kalnak paoh ah an i kalpimi hna an si ti te kha Thantlang drone team te kha hawi hlei tein tuzaan ah an van chim ta ka duh. A ruangah an nih credit hei ti bantuk a duhmi zong an si lo, nihin ni tiang an dirhmun an theih. Hi sihmanhsehlaw tuzaan kan chim tikah hi bantuk tlangaunak khattalei khattalei kan i hauhmi pakhat hmanh a um lo. Pumpak in ahohmanh i sualnak sihmanhsehlaw nan thinlung put, nan ziaza, kan thinlung put, kan ziaza hi dothlennak taktak ah a kalmi si maw? Mi pakhat nih a chim cu. Mi pakhat nih a chim mu, a chimmi bak mu ṭha tein zeidah a chim? Mati cun dakaw Kawrong ralkap an um cu timi te kha bia an ruah an chim i zeitin dah ti ramleng supporter sawsawh te tlang au men sawsawh te mu cu sawh te nih cun mi zei bantuk dah an si cu CDF pawl cu ka phuak hna lai ti cu ka phiuh dih hna lai ti cu cu bantuk bia te hna an chim ngammi cu ningzak tuk dawh si cu cu bantuk thinlung pumi te hna nih hi bantuk kan miphun pengtlang aiawh men in an hruai sun pengtlang aiawh cu chim hlah u caw pakhat hruai hmanh fawi lai lo Mizo tiang caw pakhat hruai hmanh fawi lai lo cucaah cun cu bantuk thinlung pumi te hna nih kan miphun chungah hin i ralrin an hau. Cu bantuk a ummi nan um a si si ahcun nan um a si nan theih ko a si si ahcun i ralrin ka timi ka si. Nangmah ralrinnak kan pekmi si loin kan miphun caah thil ṭhalo na chimmi si ca kha ka chim duhmi cu si. Nan nau le nan zaangfak hna lo maw? A nanmah hna nih kanmah hna nih zeitindah kan phiuh khawh hna? Kei nih hin ralkap kan phiuh lai tiah hei ti hna ning law ningzak ka si lai. Khi ka ka khi ka cum ṭing Lai holh kan chim cun ka cum ṭing cu bantuk bia chim ding kan si lo. Nunnak a pemi kan ralkap hna nanmah cabuai cung tein hitin va ṭhut sawhsawh men i online kanmah a va ṭhu men sawhsawh mi nanmah kanmah hna menmen nih ralkap ho dah si ka phiuh lai hei ti te hna kha hmailei na hmur i sum usih kan hmur i sum hna usih. Kan ralkap an thinhun taktak a si si ahcun a zei ngaingai nan tuah kho lai lo. Mipi nih kha bantuk hmurka zong kha kha bantuk hmurka a chimmi dothlennak ah thazaang chiatnak peng a chimmi kha duhsah duhsah tein funtomnak a duh lomi kha nanmah nih nan theih ko mipi nih. Cucaah cun keimah cu cu te cu chim ka duhmi si. Ka thinlung ah um ve caah keimah pumpak nih ka hmuh ning kan ṭhawn khawhnak ding cu vialte kan remh cun kan ṭhawng lai. Cu vialte kan remh ṭhan cun kan ṭhawng lai. Cucaah cun thinlung khat tein phu khat kan si khawhnak ding caah a kenkip in rak ruat cio ko hna usih law kan i funtom khawhnak bik hmun tu ah kan i tong te hna lai. Cu ahcun kan ram zong cu teinak kan hmuh te lai. Kan miphun zong nih luatnak kan hmuh ni si te lai. Cu chung i a rak duh lomi ṭhenṭhek in a rak um ve mi cu anmah tein rak um ve te ko hna seh. Mipi zong nih anmah tein rak umter ve hna u, rak zoh sawsawh ve te ko hna u ti te kha kei cu Pu Siang cu bantuk cun keimah lungthin ummi ka chimmi si selaw ka van in lehmi zong si selaw cute cu ka chim khawh tawk selaw mipi cung ka chim sualmi um sun ruah zia rak ka thiam u law ka palhmi um sun ka ruah zia ka thiam u law mah ka chim sualmi cungah keimah nih in herh si si le ka in ko lai. I kan phu Chinlung Media zong ka ai awh lo Chinleng Club zong ka ai awh lo OC zong ka ai awh lo EC pakhat hmanh zong kan awh hna lo i local committee local community Colorado zong kan ai awh hna lo i keimah pumpak chimmi si ti te kha tuzan cu zalong nawn tein Pasiang na vun ka hal caah ka chim ve. Hi hnu zong ah ka chim ti theng lai lo. Keimah cu hot kha punghman tein ka tuan tawn mi ti kha ka tuan ko lai ti te kha van chim ta ka duh. Ka lawm Pu Siang nangmah tu nih van kan kalpi law ka cung sin i hal awk na duh mi sinah. Siseh siseh ah kan van i lawm ngaingai. Thil sining na hmuh ning te le atu a cangmi kha dikthliar te na van hrilhfiah tiah ka ruah i i mah kha a ho kap ṭanh le kap soisel um bak lo. CNA pek an si CDF pek an si ah atu lio kan dirhmun ah kan ram chungah kei ah zei bantuk dah kan cawlcangh timi kha na van hmuh ning te kan na chim i kan ruah phak bal lomi tam u si theo lai i kan i lawm hringhran. I cun cun hi hnu hmailei zongah hot lawng si loin speaker ah a caan caan ahcun kan in tan lai i kan in chuh lai i hot kha speaker ah kan in hman lengmang cang a hau. A ruang cu minung timi hi kan hmuh ning, kan ruah ning le kan dirhmun le kan cuanh ning cio kha chimphuannak caan khi a um lo lengmang. A ruang cu hot na dir peng ca kan chim atu zan zong na chim thlu nemmam lo ti ka fiang i hmailei zong ah atu bantuk hin caan ṭha ma cun kan van i tenh tawn lai i hot rian zong kha chan in atu bantuk kan ruahnak te kha na van kan cheuh tawn lai. Zeicahtiah kei le kan hngal bak lo. Aho nih kei an lak le ka um le lai le thiam a fah tuk ruang mi hi mit ong hlai ruang theng cu ma si maw kanmah CNA remruam le CDF remruam kong ruang ah si zong kha kan fiang ti lo caah khan hi vialte hi te phiuh tawk zong phiuh te a hau lai maw ti tiang zong kha na van kan ruah te lai timi te zong kha van chim ka duh i siseh e Pu Ngun Ceu cung khan na van sawm ko caah khan le na van sawm mi cungah khan hot kha ka van in pek deuh hlan tiah Thantlang kirnak kong i an van chimrel mi kong ah siseh a hmuh ning te le amah a ruah a khuacuanh ning cun cun a hi cu ka chim rih lai lo a timi te zong kha van chim phot ko seh law atu bantukin pathum pali hi kai kan ton har ngaingai kan mipi zong hi zali le 50 sawm an kan zoh ko rih caah khan khate kha tawifiang zong in caan man la ko seh law Pu Ngun nih khan nangmah nih khan a herh ni van chim phot law mah kha di khan cun pu pawl sinah khan caan kha kal te lai timi te kha van chim ka duh tampi ka lawm e. Ka a se ka lawm e. Hot sia pu siang sia ti caan in ka pek le tha tuk. Amah belte tu cu a kan zohtu kan mipi audience pawl he hlasak an ngai pah rua. Cun khun khun hna te ka nau khun khun hna hla van ta sa ta si le tha lo maw? Kan hi cu zeitik caan paoh chim khawh khai si ko lo maw? Khun khun hna nih van kan sak piak ta seh la. Si tha ko Pu Cung khun khun ka nau ka nau khun khun ka ti i Pu Cung nih duh lo kho men i Ka fak khun khun na ti la a ruang kan mal thiam lo la. Bu ṭamaha mu ka fa cu si lo cu te ka nau ti kha ka za ko nan pucung nih duh lo zei paoh si kum ah ka fa ti ahcun vai ka nau tiah kha cu vai mipi tu ne kan ti piak te ko law hla kha na bat mi an um rua hodik na bat i na bat mi kong kha van chim law kan bat mi tu kan sak piak ai ti kha man ti te law. Siseh, ka ṭapa Daniel Pham Cun timi kha online muidawh timi kha kan hnulei zan ah ka request cang song check ka hmu kho lo le mah te kha leiba ka nei. Ya Tua ya ka ka von ṭapa chim lai. ya ka ṭapa na ti hoi na ṭa liang luang an tam cang ṭung ti hi. Daniel na hmu ah Ka ka ṭa ṭa na na ti lawng te pucung si ko. pucung na hmu ah le ka ṭa na ti hoi. Kei thinlung ah nang lawng maw kan ruat ṭheo tawn nitin. Nang nih zei thei loin a dai zirziar te na um ko maw? Zilthling nem sin tal khin kan dawtnak rak thei law nang a rem na ti hnga maw? Online chung in tong ṭhan si tuzan ah zi pariat ah an ka thlum mi muidawh te lungsau tein na rak kan hngak ko. Ka ṭang chung chuak zai hna dawh nunu nang caah ka tial online chung in kan kuat lai. Thil dang tuah loin rak ngak mu online muidawh. Kan zanmang ah kan hmuh tawn. Kan mitthlam ah na cuang peng. Tluang dang ah keimah lawng cun kum thiam ti lo dawtmi. Duhdawtnak kei thinlung chungah um hnu cun zungzal nang sin ah um ka duh. Online chung in tong ṭhan si tuzan. i lawm tuk pakhat te cincin update ka van in bawm ta lai i salai Ceupi timi in dollar 300 a rak lutmi kha hika hin kan khuallian Salai Ngun Ceu Cung hi si. Salai Ngun Ceu Cung i 100 kha kan ralkap ca si lai i 100 kha ṭamaha hmu ca si lai i 50 veve kha khunkhun le cincin lakphak dinnak ca a ti. I 300 aa vun put i mah ti khan kan pupi kan pu cung nih mah ti khan a van kan kuatmi a van kan phawtzamh ning kha si. Kan i lawm tuk kan pu cung hi. Vei hiti hin laksawng tete he a van in pek tawn hna i cun hika te hin keimah nih van update ko ning law Salai Thang in a rak lut i Salai Ngun Ceu Cung dirkamh nak Vaurawng Vaurawng a rak ti. Vaurawng hi kan rak ṭha bawi kha si i comment te kha van rel piak ka duh ngai. I mah hika hin a van ṭialmi cu comment ah khan rak ṭial. Salai Ngun Ceu Cung hi Vaurawng hmangin dothlennak caah thazaang tam taktak a chuahmi a si caah dirkamhnak caah 50 te ka vun rawn ve. Nan hmu dek maw ti. Dr. Bawi kan hmuh kan i lawm tuk. Nangmah thazaang peknak kha na nau le kan si kan herh. Nanmah nih nan kan dirkamhnak thawngin hitihin Chinlung media zong a cawl cun nan nau le zong kan thazaang a ṭhawng. I Vaurawng lio ah khan tampi vei lawng hlah Pu Ngun Ceu Cung lawng hlah kanmah zong kan si khawh tawk te i nan au fatin te cat lo tein kan ti khawh tawk te kan rak in dirkamh bal ve ko hna ti te zong kha hika hin kan in hika hin van chim tu kan duh i Vaurawng nan rak kal cianak cung zong kha lawmhnak tampi kan ngei i atu zan thengtheng te i hi bantuk pu cung na rak dirkamhnak cungah hin a hleikhun tein kan pa pakhat si ve mi nih mah bantuk dirkamhnak te na van kan peknak cungah kan i lawm. Cun Pu Run Lian na cungah kan i lawm tuk. Secretary pakhat dirhmun, TTF dirhmun phat pakhat in unau bantukin aa zohmi kan si caah hi bantukin kan dirkamh ve hna na ti i tangka na rak kan kuatmi te hi Chinlung media zong siseh CNF CNA zong kan in philhpiak hna lo. A dang kan hawile vialte thazaang a chuahtu kan in philh hna lo. Nan cungah kan i lawm tuk. A hlei in Cincin ka nau Sanzi kha kan u Sanzi zong siseh kan i lawm tuk. Kan u Sanzi hi company te a ṭuanmi si. Tlang kan au fatin te dollar 50 zungzal a pek. Nihin kha 80 a pek, 30 te a bau a ti. Hi cucaah cun nan cungah tuzan rak chuakmi vialte kan i lawm i cincin total na vun kan thanh lai i na vun kan thanh dih in hika hin Pu Cung nih tunai Pu Siang a halmi siseh a dangdang te chim a duhmi a van peh lai i mah nih cun ṭam ha hmu sinah kan kal lai i kan caan donghnak lei ah kan van kal pah thluahmah cang te hna lai. Pu Cung na cungah upatnak he ka van in chanh caan ka lawm. Sorry, nan halmi kha sau ngai zal van kal ṭhan tu. Si ma kha Pu Siang si Pu Siang na van philh cang rua. Philh ka philh selo kan ka khen lo sual ti bia. Um. Vai se Thantlang kir ṭhan la kir ṭhan lo kong ah khan ramleng lei nih baifawt ngai in kan kir ṭhan a hau timi hrawnghrang le vei kha an van chim len mi um pah le mah kha kha nama na hmuh ning le na cuanh ning khate kha si lai. Cun cun kan dothlennak kong ah ka chim ahhin cun a ṭha lai lo na ti naa summi te kha zei deuh te dah si kha zong kha na van chim phuan lo lai maw timi te kha si. Mah kha pahnih te ah khan ka van halmi kha si le a ruang cu chim caan ah khan chim si le chim lo caan ah chim lo si ko ca khan nangmah nih khan van zohchun tuah law na belte na fiang ko mi cu Thantlang kir ṭhan le kir ṭhan lo kong ah ramleng in Catial in siseh, a chim a rel tawnmi siseh, kan kir hau, kan sung cang, kan tei ti ṭung lo, nan kham khawh ṭung lo, kan remh hau a timi pawl kha zei tuk dah biacah na duh hna timi ti kha number one cu si lai i pahnihnak tu kha cu kan cawlcanghnak kong ah CNF, CNA ah CDF ah karlak ah bia te ummi te kha zeitindah thuk deuh nan phisin lai timi te kha si ko te kha siseh law ka lawm e. Okay. Sai ka lawm tuk Pu Siang. Ah, si. Na lawm tuzan tiang ah tu a tlai ngai cang na tin ti lungsau te na ka zohtu mipi nan cungah kai lawm ti kha hramthok chim ka duh. Le atu a khal bantukin Thantlang kirnak kong hi chim ko ahcun Thantlang mipi pumpak nih khan nawl an neih bik ko. Asinain nawl an nei va ti zong ah khakha dothlennak ṭawlhlan hi mipi nih thawkmi si, mipi nih kalpimi si caah mipi nih kan kalpimi kha caan karlak kan duhning a kal lo sual a si ahcun mah kha mipi kalpimi ralkap kha hnu kan chit ahcun ralhrang tu kha mipi ralkap an cang tinak a si hnga. CDF a si pek CNA pek kha hnu kan chit i CNA CNDF kha mipi ralkap kan timi si ti lo ralhrang Min Aung Hlaing ralhrang pawl kha mipi ralkap tiah kan va ti hna he khin ai khat bak tin ka hmuh kei cu. Thantlang kan kir i ralhrang nih auh i kan kir bak ahcun direct bak in direct in direct zong ti la lo direct bak in Min Aung Hlaing kha kha ka pu nangmah hi kan ralkap na si na lak cang Thantlang na khangh le na khangh hnu ah na lak cang na van lak ṭhan le aw tu cu na duh ning te kan um ko la hong kan tawlrel ti khan ai khat ti khin ka hmuh. Pahnihnak ah tahchunhnak chim ahcun Falam an kir timi hi ka chim lengmang cang le Falam khi an khua khi za ah panga hrawng kang 95 cu a him. Natein a himmi chung khin mipi an um kho lo. Mipi kir u tim paoh khi a sawng ah chiah hna le ralhrang nih kan tat chiah piak hna chi tin na tuah la kha tin na tuah la ti a uk ning khi zei ka ti chim ahcun ṭih a nung ngai arki ngai mi si. Atu hmanh ah mipi lemsoinak caah thinlung laknak caah kha kan lak piak cang hna rak kir u sianginn nan phun la cozah zung ko an ṭhan la ti na tein zei ruang dah a inn chung lila umnak nawl a pek lo timi khi khi van ruat cio le te nan theih ko la. A cio cio ko na lo lo ko tawn mi Thantlang cu kha keimah Thantlang ka si ve ca mu a cheu nih Thantlang mipi za 80 nih kir kan duh an ti le ka nu le ka pa hna ka hal tawn hna le khi ka nu le ka nute le pawl an hei duh ve lo ning mu a sung khan hmanh si loin a lim win he kan khat an ti kan inn ah kan khangh piak cia mi cu maw amah nih cun rak kir u kan tawlrel hna ti mi cu cun kan ralkap le an dir ko ri a si ahcun zeidah kan kir hnawh san la tiah nai ngai yi si loin national lungput dawhlan yi lungput a nei taktak mi nu le pa cu bak kan dirpi ko inn lo ca thiam cang ko te a thiam cang mi zeidah kan tuah ti la cu ahcun maw kan ralkap a thi cia mi nunnak pe cia mi thisen vialte cu kan zuar ko la nu le pa vialte nung rih mi khi an hmai kan khap lam an ti bak ko kha ca khan kei ka chim duh mi cu mipi cungah ai hngat ve rual rual in kan kir a si ahcun mipi ralkap tim kha hnu kan chit i ralhrang kha mipi ralkap ah kan cohlan he khin ai khat timi pakhatnak pahnihnak ah online i ca tial cami kan kir caan za timi khi va zoh hna u ka challenge ngam bak hna mu nan duh lo cun CDF Thantlang ka thok kan ai telmi ka si supporter ah tangka thongkhat a tho bal maw va hal ma nau khi pawl nih a tial mi khi mu an min ka chim la lo CDF Thantlang caah Thantlang peng ṭhanchonak caah dollar thongkhat a thawh ahcun ya hei ko ka si ko a cheu hna kivung thang te hna nih hin a ting leng do an thawh cang cu dollar in maw an kam an pau lo do ho mipi nam ma thu le kan ralkap an nun chung ahcun kan ralkap nih a sung kan khan cang an ti dah lo cun an ti silo hmanh ah CNF um rih CNA um rih nging chen ye tuah hnu i dil a tuah hnu rong ah kan ram hi kha nangmah nih na kan khangh dih cang caah na kan khangh bantukin inn lo vialte zong na remh la bom vialte zong na siam dih la cucun CDM vialte hi a hlan i an sungh ciami lahkhah zong na pek dih la cu lawng ah cun Thantlang kan lut la tiah deal an tuah hnu lawng luh ding khi si ting ka ruah Thantlang luh caan a za timi hi kan duh cio cu sersiam ko siseh law thaizing siseh atu bang siam ka duh ai siam cu kan duh natein siam khawh a si maw si lo timi kha maw sal lungput nunnak pakhat ralkap pakhat nunnak liam mi te khi a billion Elon Musk nih vawlei cung nih a rum cemi Elon Musk nih a neihmi trillion nih a caw kho lo dak kaw nan hmaizah lo ma nu le pa hna mu cucaah cun kan ralkap an nun chung anmah nih a za cang ngingcheng in kan tuah le kan kir la nu le pa hna an ti hlan lo nanmah nih khan nan duh salam in va suai len duh hlah u nan suai zong ah a ngah hlei la lo ngingcheng in kan tuah hlan lo paoh cu Pu Siang Bik nih chim cang rua ka ti ka theih bal mi a ne a chaka Beching mayuai zeitik caan paoh siseh zeitik hmunhma paoh ah zei hmunhma paoh ah ai kap ko kan si nu le pa nih an theih ko cu teh an kir hlei la lo cuacun mipi hna nu le pa hna u le nau hna thei hna u sih tiah keimah zong nih ka duhmi cu khi bantuk i online a chimmi pawl khi a hramthok bik ah zei ruangah dah ral nan kah ngam lo ti a chimmi an si Cucun ral van kah zei ruang dah nan kah Thantlang nan khanghter nan nan kah ruang ti chimmi an si rih. Pathumnak ah Atu dirhmun khin si. Thantlang kan kir caan zan timi. Ralkap ca zeidah a thawh bal? Mipi ca zeitluk dah pek bal? Va zoh hna u. Background check hna u. Ka theih dih hna cu. Ningzak in, nihchuak in, vai chimter len ti hlah u. Ka bia fak sual la te. Kan nu nih na bia hi fak tawn le thluachuah hmuh zong hi tim pah a ka ti la maw? Kha vial kan si seh law. Si Thantlang kirnak ca cun mipi nih an duh timi khi mipi khi ṭha tein va la viar hna u khuate ummi khi an kir maw kir ngam lo timi khi maw an lungtak si maw nanmah upa cheukhat nan ceihmi lawng khan va ti lem duh hlah u ti kha chim ka duh cu a donghnak ah Dr. Boy sinah lunglawng bia chim ka duhmi cu ah Dr. Boy hi ah ka upat taktak mi si ah anih hi dothlennak ai thok ka ar kan au i te nan lungfah cun meithal cawknak thong li cio thawh rak ti rak thawh i atu ah Zoom in meeting ah kan tuahpi vau ruang zong rak chuahnak khi si kanmah pawl kha kan auh le Zoom in a zohtu an karh deuh la hnu ah khan vau ruang ah rak chuak mi si amah nih hin vau ruang rak thok kanmah pawl hi a rak kan sawm le mu cucun ka zawn hmun te hin upatnak kan pek tuzan ah Salai Ngun Ceu Cung nai peknak cungah vau ruang na kan dirkamnak caah atu zong ah CNA kan ralkap caah dollar 50 te kan ka rak thawh na timi kha kai lawm tuk ti ka han chim ka rak duh. Cucun tuzan kan chimmi hi keimah hna cu Thantlang ka si. Thantlang CDF a thok ka te dirkamtu ka si caah kha a keng ruang ruhpi ka dang peng tlang timi CNA huatu hmanh nih CNO dah ti lo nih a min an chim bal lomi kanmah chung in hruaitu pakhat cheukhat pawl nih te khi emotion kal deuhmi pawl nih an van langhter mipi kha lungawṭawm an chiah hna caah khan kha kha van simpiak khi si. Kan i no bak hna lo, a bik in keimah hrim zong Thantlang peng ka si. Zeitik hmanh ah an do bal pi mi hna minung ah kai cang lo, ka si bal lo. Hmailei zong ah tluang te kan kal, kan palhnak tu hi theithiam hna si, i zoh thiam hna si. A ho ho kan si pak ah CNA pek, CNA CNA pek CDF pek ka ti lo mu. Kei cu ngamh tein kan pu le zong ka ti ngam ko hna. Cun tuni tiang kan kalnak kan palh cuahmah ko la, sihmanhsehlaw na lungdong hlah, dong ve hlah si. Teinak cu Pathian kut ah um. Kan i sersiam la, ral tei hi a donghnak si men ko la te, ral tei hi cu ka chim bantukin a hram va bong khi si lem lo cu, kan duhmi kan ngah khi tei si ko. Duhmi ngahnak ca cu miu pakhat ting men khan a si lem lo. A kan ting la kan tei hlei lo bantuk, kan ting le kan tei hlei lo caah miu pam miu miu le miu kar kan control dih la, kha ralhrang cozah kha cawl kho lo te kan tuah i te deal kan hal tikah atu kan chim cia bantuk mu CDM siseh, a ruak cia mi miu vialte cu bantuk na tuah dih la ti bantuk tha te kan hal khawh i a hnatlak cucun kan hal mi kan nih CNF CNA nih kan i timhmi ai tinh pengmi a strain point simi federal democracy timi a miu ta ṭawl han i biaknak siseh, kan miphun holh siseh, hi vialte tlaih hrem kan tonmi vialte na thlah la ti a kan piak ah kan cun kha tei si ko. A hram va bong khi si lem lo cu. Ngai ngai tiah cun tayinta vialte, tlangcung mi vialte khi i fon dih man khin nin la nga la ti va tu si law a ci si kan hmit la lo. CNF pan a kan hmit kho lo cu. Tutiang maw cozah pakhat pi nih kha ve bantuk kan tei timi khi, ral tei timi khi mi pakhat va tei va dawi khi tei si lo. Va dawi hmanh usih law a rau la lo cu, mipi zong um kho lo. Ka ca khan ral tuk khi pakhat kan tuah i kan awng mi lo cun pahnihnak thlen hau kan ti lengmang mi kha mu. Kha si ca lungdong lo tein mipi hna, Thantlang mipi zong siseh, Chinram mipi zong siseh, kan ralkap an ṭhawn lio te si ko. Pakhat le pakhat mawhchiat lo tu in nangmah ma keimah maw ti loin kan za tein i thangṭhat hna usih. A chung in CNA va luh theng kan in ti hna lo. Nan luh khawh lo hmanh ah movement training maw, teamwork nan si khawhnak ding ca bawlung nan chuih tikah pengtlang cio nan ra ka ti kha mu ṭawng chaw Vailam tlang ra, Zanak tlang ra, Pine, Myone nan chuih ti le Hakha peng, Thantlang peng nan ai awh te tikah Vailam tlang, Zanak tlang pa cin ta masa lo in direct pi va lutu law a zeihmanh si kho lo cu. Kha ve bantuk ral teinak caah cun cinh ta hau, ṭuanṭi hau, lung i theih hau, teamwork hau kan ti lengmang khi si. A hau CDF zong kan in dawr dih hna. Nunnak pe nan si. Cucaah cun kan i ruamrem khawhnak tu kha ruat cio u. Cucun pengtlang huap platform hin zeitik hmanh ah pumpak min rak chim ti hlah u. A bik in National Army hna rak mawhchiat ti hlah u. Kha kan mawhchiat ah ka chim bantuk khan mah le mah tilzang cum timi kan si la kha. Biachia sin ah the maw? Chim awk ṭha ko ti ka ruah caah. Atu hin thil sining hi tampi chim kan chim sual ahcun ti Dr. Bawi nih khan comment tuah ruang si cu. Kha suphei hmu kan tuah le Ralkap pakhat CDF nih kuan zeidah ai ken kan theih dih cu. Nai ah khan thlawp tlo ngai in Thantlang kan u Khawngsil upa nih a chim le min cu ka chim la lo mu. Ka dawt ngaimi ka upa si ka pate ti zong khawh zong si. Kan nih kuan zan hnih le cuzat le vei a chim cu kan chim sual ahcun kan cu ṭha lo. Ralhrang he rak kan kap na kan dawi rak kan dawi te ai lo lai ca te. Kha cu kan chim ti lai lo caah kha bantuk mah le mah chiaṭha i i den le i cumhnak khan cun kan palhnak siseh kan ṭhancho khawhnak ding caah khan cutin kan ṭuanṭi hau. Upa tu kha i sawm cio hna sih, i chim cio hna sih, i sawh chih hna sih. Nanmah chung ralkap zong kha i chim u. Online khan rak au ti hlah u, i ti ti hlah u. Timi te kha mu. Ah tuzan ah ah ka van chim duh le cucun a bik in Pathian a biami kan si caah thlacam tu nih na kan campiak kan nau le hlasa tu nih na kan hla na kan sakpiak tangka thawh tu nih tangka nan thawh biachim tu bia kan chim bantukin lungrual tein kanmah le kan si khawh tawk cio kal ko hna usih law teinak lam hi kan panh ko dakaw atu ka chim bantuk a donghnak te ah tanghra kan kai lai ah tangcheu kan cawn le tangcheu ca lawng cawng ti hlah usih tanghra ca har thluahmah tangcheu tang hnih tang thum tang le har thluahmah ko tanghra le bang ca har tuk cang tanghra kan on ahcun minung kanmah kan minung kan sinak khua kan khan khawhnak ding le kan chungkhar kanmah kan pum kan ven khawhnak ding lahkhah ei kan si khawhnak ding ah khin lam ah kan hruaitu step pakhat nak si khawlei kan van kai khawlei kan di i engineer kan si le bang har tuk cang doctor te hna si khawhnak ding le bang cun a har tuk cucaah cun kan miphun hi teinak ding caah hin atu hi a har bik dirhmun kan phan ti khin ka ruah hi te kan tei khawh ahcun doctor hna engineering hna kan si ahcun kan miphun te kha kan hal tawn mi te federal democracy nih kan hmu te ko la a donghnak kanmah te i pawcawm khawhnak hohmanh i bawmh hau lo kan si khawhnak ding kan phak lai ti khin a harnak hi kan tong tawn ti khi keimah ka hmuh ning si kan nu kan pa nih an chim tawn mi teinak ding a van si lai te hin khuamui a fak tawn an timi hi khin ai lo rua ka ti cuacun kha vial khan siseh law ka bia zong a sau tuk caah kha vial khan tuzan ka bia ka donghter mu kai lawm tuk hna mipi siseh nan dihlak Kan kan vun bek ta lai. Siseh Pucung na cungah kan i lawm tuk. Zeipaoh si khom ah kan miphun nih pucung hi a kan pekmi si. Ṭha tein anih cu ruat bu tein ṭha tein a chim tikah hmual a ngei khun. Mipi nih nan nan lak khawh khun. Atu kan view te hna zongah khin pucung nih a chim caan cun view a kai ko. A dang nih kan chim hin cun a ṭum ko. Khi phun dang ruat loin hi kan miphun nih kan in bochan lio, kan in hman lio na si caah Pathian nih lam in hruai seh. Na cungah kan i lawm tuk. Tunai a van chimmi te chungah khan tuan deuh te ah khan ṭatuai ṭatan ṭaming in a kalmi Kawl ralhrang hi nek ding an si lo ti. Cu ve bantukin kanmah zong hi Kawlram pumpuluk ah hin SCEF chungah zeitindah kan i fun dih lai timi Kawlram hriamtlai phu vialte zeitindah Kawlram huap in kan i fun khawh lai timi rak tuaktan cuahmah lio i he kan teinak ding i funnak ding state pakhat le pakhat pine pakhat le pakhat time pakhat le pakhat funnak ding rak kawl cuahmah lio ah kan nih vei kanmah miphun lila a simi kanmah miphun kan si caah Hakha Thantlang te hei ti ko silo kanmah Hakha Thantlang ralbawi te hna nih i vei kan i fun lai lo kanmah tein kan um ko lai tiah mah carei in khua rak khuar te hna zong kha ṭha tein khua kan ruah caan a cu cang. Miphun dothlennak a si, ram dothlennak a si. Vei pumpak pakhat te lawng, pengtlang pakhat te lawng a si hrimhrim lo. Mah ca cun ram pumpi huap in zeitindah kan i fun khawh lai ti zong kan kawl lai. Chinmi chungin zeitindah kan i fun khawh lai. Aa fun khomi kha duhsah tein kan kal lai. A par pazik te ah kan va tong te hna lai. Khi kan ton ni khi kan tei ni zong si te ko lai ti ti kha tuan deuh ka bia kha ka van nolh ve ta ṭhan i ka lawm tuk i kha siseh ṭamaha hmu nangmah sinah biacahnak te mipi sin biachim na duhmi laksawng aan pemi tete zong an um pah caah mah sinah lunglawmhnak tete zong van chim pah cun zeitindah lungrual tein hmailei ah kan kalṭi khawh hna lai timi van kan chim pah bu van kan chim pah ta law cu dih cun khunkhun hi um lo caah cincin nangmah nih total hei ti bantuk kha update van kan thanh te law cun kan caan kan donghter te hna lai. Pu Siang kha chim awk na ngei ti lai maw? Sorry. Ah um ti lo um ti lo. Oh, Keimah okay. biahalnak vial kha van dih ko tampi kai lawm e. Siseh ka lawm eh siseh ṭamha hmu nangmah sinah upatnak he caan ka van chanh ka lawm tuk e. Hello, kai lawm. A dong na si cang ko i. Hmasabi cu keimah pumpa he cu kan ram le miphun ca ti i thaza nan chuah i phaisa kan petu nan cungah tampi lunglawmhnak ka nei ti kha chim hmasa ka duh i cu tulio kan dothlen hi cu kan teinak tu cu Bawipa ta si ko sehlaw kei nih ramchung ram le ummi nu le pa hna nih kan ti khawh taw cu nan fale hna nih kei nih zo kan ti khawh taw hi thazaang kan chuah ve lai i lungrua te kan kal khawh hi cu teinak cu kan hmu hrim lai ti kha kei zong khi ka beisei. Nan cung zong khi tampi lunglawmnak kan nei. Kei nih hi cu ramtang ah ummi kan si tikah zeihmanh nih kan tuah khomi um lo. Kan nu le kan pa ramdang ummi unau hna nan dihlak hi kan bochan ko hna. Nannih nih kan herhbaumi eidi tiraw siseh, kan thawmhnaw kan eimi bukade te hna aki te hna siseh nifatin hi kan herh pe tikah hi ai i thazaang hi rak kan chuahpiak deuh ko law phaisa te hna hi tam deuh i hriamnam te hna hi tam deuh kan nei khawh. Ralkap te hna hi ṭha deuh kan ser khawh hi cu teinak tu cu Bawipa ta si bantuk i lungrua te kan kal hi cu teinak cu kan hmu hrim lai ti kha chim ka duh i nan beidau hrim hlah u. Ramchung ummi thazaang ngeimi nan fale nih kan ti khawh tuk kan tuah ve lai. Ramchung ummi nu le pa, ramdang ummi nu le pa, u le nau hna thazaang nan chuah cio lai ti kha nawl kan duh hna i tu bantuk i caan ṭha kan hmuh tikah nan cungah kai lawm tuk ti nih kha donghnak chim ka duh kai lawm tuk. Si, kan kut kan van beng lai. Cungah kan i lawm tuk tuzan mipi pawl zei paoh si khum ah pumpak in aa koihmi nan um lo ding le a phu in i koih ding in nan um lo ding kha hika hin van chim ta ka duh. Zei paoh si khum ah kan chim kan palh sualmi a um sual si cun miphun pakhat sinak in ruah zia i thiam hna usih law ti ti kha hika hin van chim ta ka duh ve. Hika hin Pu Siang siseh, Cincin a chim ko lai bu ah Pu Cung siseh, Ṭam Ha Mu siseh, kan i lawm tuk a hlei in Pu Cung nangmah hrimhrim cu kan miphun arfi bantuk na si. Tu lio cu ti te kha hmailei ah Pathian nih lam in hruai seh ti kha nangmah hlei tein van chim ka duh i Cincin ka nau nangmah sinah upatnak he caan van in chan ning law cungah kaa lawm tuk ee. A donghnak ka tuah bik lama upawl. Siseh. Tuzan tlang aunak ah target hi thongkhat hrawng tal tiah kan i tim i Bawipa zaangfahnak thong le mipi nan thazaang thong in dollar thongkhat le 330 kan hmuh khawh i kan lunglawmhnak zapei kan vun beng ta hna lai. Kan i lawm tuk hringhran. Kan i tinhmi nak leng in kan hmuh zungzal. Tlangau kan ṭhut ah fangkhat hmanh hmu lo ngaingai in nan kan chia bal lo. Kan lung a ṭhawng chinchin lengmang ve ko. A lungzormi le lungdongmi zong cu an va um ve ko lai minung phung a si ko nain kei cu tu tiang hi ka lung a ṭhawng chin lengmang. Kan i lawm tuk zeikhom siah ramleng ah Pathian nih a cawisan i ramleng phanmi kan miphun vialte hna nan tuahsernak kip tu ah Bawipa nih hlawhtlinnak he lam in hruai zungzal ko hna seh ti hi kan saduhthah a si. Thla zong kan in campiak hna. Tuzaan Chinlung Media tlangaunak ah caan sunglawi tukmi pek in rak kan telpitu kan upatmi kan bochanmi kan u le U Cung Sia ka hin Pu Siang Sia nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh kan in bochan hna. Hmailei zongah Chinlung Media tlangaunak hmangin nan nau le sinah tampi caan pek in nan kan telpi lai nan kan dirpi lai timi zumhnak kan nei kan in bochan hna. Kan i lawm cun ka khin Tamaha chau tamaha hmu cung zong kan i lawm tuk. Ani hi mi ṭha taktak a si upa zong nih chim cang. Hi bantuk mipi hmai chuah i an harnak chim le bawm hal hi a ṭih taktak. Ka ngam lo tuk a ti peng bu tein a herh tuk caah an rak ṭhu lengmang kan i lawm. Puan vorh awk hmanh kan ngei lo fur a si fikfa a tam saling a si i khiangthawng hman awk zong an ngei lo. Eidin meh chawnh awk zong an ngei lo. Cu pawl zong cu ka chim ngam lo ee a ka ti le keimah he kan i chawnh ah ma cu na chim lo ahcun zeitindah an theih lai ka ti tawn i Khuate lei fikfa a tam ning hi Chinlung ah ummi ka si keimah zong hi hlasak pah khin khin kan i bengh pah kan i kheuh pah tawn kan ngal kan khup tang hi zoh ngam si lo a tial a phar dih te khan khuate kip cu tu lio cu fikfa tam saling si kan ralkap hnan tem te tak cu lak i ramtang ah inn rep lo tang ah khiangthong lo le puan lo in an ihmi zong khi a har taktak i cucu mipi nih nan vun ruah piak hna i tuzan zong dollar thongkhat kan hmu kan i lawm. Tamaha hmu cung zong ah kan i lawm tuk. Hmailei ah Bawipa nih ngandamnak thluachuah he lam kan hruai piak chin seh. Tuzan Chinlung Media tlangaunak like and share a kan bawmtu live kan thlah chung vialte lungsau tein a kan zohtu mipi nan zate cung zong kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih dam tein lam a kan hruai lai i hmaizarh ah dam tein kan i tong ṭhan hna lai. Tuzan tuzingka cu hi vial in mangṭha chunṭha ri u tinak kan orlei kut kan thliar lai i kan live kan rak phih lai. Mangṭha u kan i lawm tuk hringhran.